se tātou tāpua I le tua. Nei, toi whātui na mai ke riso e o oti. Whāwea ma whāpolo polo e o moe. Wā mai le oti tanu le tangata. O mai foi toi tutu e o oti tanu le tangata. Wā whāpea na oti umai a atambu. E whāpea foi o na whaolaina umai a ke riso. Tātou talo mo le rāra pa ia. Tātou wifo mo talo I le atua. Le atua e le li o le ola. Le soifua pē whaavavau. Ma le wa avea mo mātou soani I te miu mo le puapua ngā. We le fina ngalo e whaati ngā ma whapuapua ngā tia le whanau o tangata. Ie whaamawhana whanamai e ale le manalu o nganga pa ia I e o whanau noa. Wha I mailo alofa tū noa. Se o mātou tāpo I atu I lau o fio. Ma ia tuina atu no mātou whaalangolango atoa. I louanga le lei ma lo alofa e muti vale. I ala ia Yesu Keriso lo mātou li ma le whaola na mātou titalo. Amene. Fitu tonu vingo le tua tātou te pese ai. Fitu tonu. Mai al pese lea. La yatu le sunga le au sosani a Fonfa Filipo mo le faitawina le tuspaya.
o le faitauina o alfioga paia o le tatou tua. Maua mai le salamu se lau ma le tolu, au faitauina mai le fai upu muamua se ia whaangata mai le fai upe lima. Lau tusi salamu o na mta upu se lau ma le tolu, faitauina mai le fai upu muamua se ia whaangata mai le fai upe lima. Whaafunga maia, whaafionga paia o le tatou tua. Lau ngai, ia e whaamanu atu i le li. Mea uma foi o tono ia tau ia whaamanu i lona suafa pa ia. Lo ngai ia e whaamanu atu i le ali. Au a foi nei ngalo se me tasi o ana mea alofa. O le whaamanga loina au a mi o leanga umalava. O le whaamalo loina o mai a toa uma. O le whaaola ni mai lo uola ai le tunga mau. O le whaapaleina oe i le alofa, ma le alofa muti muti vale. O le e whaitau, para o longo ia na whionga pa ia, tu maua tu pe ia te ia lona lava vi inga. Nei maaso uma sa iau i le whaavavau lava. Amen. Lua se lau fituono o vingo le atua tātou te pese ai, a mai al pese lea, ya, tu atu lea manoa i le. Pai o ainga, o lava i fia mōl maul nei asu. Le sauninga whana inga o le tātou tamā, pensione malolo, lua se lau, i tuono o vingo le atua tātou te pese ai.
mātou mui mau. Whaftai I le alofa o le atua. Tātou o iai I nei a sā o le lotu wha manatu lea o le lotu wha le ainga. I le maliu o le uso ia pepa ta wā. O au o fua ta wā o te matua ia pepa tau sanga I lua. Ai a mea nei a manoa o te whata alofa atu ai. I sunga tatai, la pearana, a whai ngā nuenga pa ia. Ai mai se, le mamalu o ia, tātou au fia I nei a fiafi. Sunga I tamali, ai mai se mwhai launga, I sunga I whawhia ngainga, I ha wao mo la tau whalitua. Ai mai se le lao o le nuku I mua tānei, I o a inga, wo mai masani tātou whātasi. Pepa, mātou na māwala I tau sanga I tele, no o malanga atu I New Zealand. I taiane, sa alu o ia I mālua, a mo wahele awa no, wa alu atu o fo ia tuai, mātou māfuta I New Zealand. Ia tau sanga sa mātou mafutai mantina ia a lini, man whanau. E oi na wato sea se tāsi o le whanau. Hale alofa ale atua, le mwhai on tātou whangaroini. O levi I ai lau le atua I lo nāna. Lei, ma lo nā alofa, le au tātou iai I le nei aso. Atonu o se awa noa foi lea. Ua mafutai, uso ma ainga o le mātou ainga I mota nei. E ngātai mota, le ainga o le tina. O le ainga fu o le mātou I tamā. I sa taua, a isi nu e tele, a tonu. O le ngafa lava o le atunu. I ulawa, ina tātou ainga I tasi. O le o langa lava na I nei Samoa. Mai o se maftanga mawhanwhana. O le uso fo. I le tau tala tam. O atala I whai atu ia. I le aia se tala. A le paulawa tala pepa. Tu ia ailin. Awa e tutusa le ia ma pepa. E le whapalangi fo I le whapea. One man band. A te whapalangi ina ia ui. One woman man. O lea, le mawhtanga saia. Na tuwai lea ma wala awina I awala. Nā tau sanga sfulma le lua, o ngalua I nei Samoa. E le mawhuta ma ua, wanga nā aia taime o mali liu ia o māmātu. I tina I Ameripa, ma le tama ia Tāwau. Ai o le anganga ma le whawhtai le atua. A vea nei a noa, e toi mawhutai. Mātou le uso, ai tō, na o tama mātou, e le se teina. O le telo teina sa mātou no fo I vai wase I lava I tau. O whanau alo, whanau o le uso I ripa, whanau fo I ona tuangani. Ai uile, ma le tō tele sa mātou mawhutai nā vai tau. Hao pepa. E se fwe alu na ia nganga. O se tangata I loto mau lala. E tele mātou whaapea. Se o tama e pewhewhe ia ailin. Ai leo nā. O ālawa whamatalanga. Ailini e whai ia pepa. E le ai ma se upu. Kāre whaapea. Sa o e tina. O lea o te whawhetai ai le uso.
ona o lona anga malona alofa man whamaoni i lona aina. Leo wa iai whanau. Wa we ai se la tau e o na ho le taimi nei. A tau mafuta pea maluso. Ili mai au se tālia talua i nei no wa ngase. Sa whai atu i ai. Luso, o le atua lava lo tātou whaola. Whea lava tau te o iai. A pipia i le atua. E haia se mea tātou te pole. Sa au whanangai popu. Ea waftai. O le au ngāna o tātou wola i nei atunu. A wafo. No masani ai tātou whai o tātou tāro sanga i a fiafi. Atu foi fafu. O le mea ana o whai. E wana tūrai le tau sanga e luafi. Atu mai malau whanau e tō lua i nei. Pa onga i nei Samoa. Light. Atu foi atu e ni siu fafu. La tātou walu ala i mele. Whai tātou lotu i le a fiafi. Tūlanga foi lo uso lea. Noa wala awina e Griffins i Ausitalia. Leo singa whengai. Sa o mātou malanga atu e manu uso ia. Whananga i popu, ia me se tasi fo i uso i Wellington ia Stevie Whaia. Ma mātou moli mawina ele na o singa whengai. Ma nisi fo i o mātou tau songa. Whalitua ia pātū, leo te wawa ia tu ia. Ia ma nisi ia. Ona o lea. O leo singa rawa le aina. Lea fo o tanga ia. Lea fo i o maina i sio ai. Sunga ia la uli, se Michael Jones, mali whalitua ia mali. Aftai Princess, mana ia wawa ia tō mafuta mai ne yasu. Aftai whalisunga ia pātū, na wai mai soswani mai maftiang o whawhiangai mai le haini. Ai la wa tali tonunga i le maliu maleoti. O te leo whanonoa, o se whawhetai lea tua. Awaia, o lona alofa manonanga le lei. Leo au mai alona tino maliu mai le nātunu mama. E oi na mātou le mau tonu po le a tonu tūlanga ia. A leo tātia i leo su. A wai atu leo su. Sala po a pepa. A watu mo. Leo no le ngase. Ai o lea. Whawhetai lea tu elo nā lofa malunanga le le. Taita ina mai lona soifua manuia. Tātou whai lotu whaatasi neia sa. Whawhetai ai lea lofa malanga leo tātou matai. Ia lea tele se hua a tele foi o. O ti ngā fwoi tō taling. Au lea whawhetai sunga taitai. Mo le ama noa. Manuia tātou sa ni. Ona Yesu. Amen. E moana whaatalo whaatu I le mamalu ma le pai o le awhionga. O lo ingoa Vaasati Cornelia Te Awau. I am the oldest grandchild of Pepa Te Awau. Pepa Te Awau's first child, Busi Minerva. She was my mum. 2 years ago, she passed away. And the only thing common between me and Pepa Te Awau and my mum is that we all have sausage fingers we like to admire. Please excuse me, family and friends. My Samoan is not very good, like Busi, so I'll be speaking in English. Ever since I was born, I was blessed to be raised by Pepa and Ailini Te Awau, my mum and dad. And I could not put it into words how grateful I am.
Today we honour the life of a certain man, a strong, wise and most important figure in my life. He was so wise he taught me many things. He taught me how to speak English, even though his English is not very good. He taught me how to look after my little siblings, nephews, even though they're very hard to look after. He also taught me how to shave. Shave your beard, which I regret very much. I look like a man. I'm so sorry. He has a unique ability of turning ordinary moments into a very memorable one. So even if you try to forget it, he'll come back and haunt you. One of the most touching memories I'll always hold dear is how his youngest grandchild, Ta'avao, in their most innocent way, believed that every old man with glasses was Dad. It's a small but beautiful reminder of the incredible impact he had on all of us, how he left a lasting impression even in the most unexpected ways. His kindness, wisdom, and gentle spirit will forever be cherished, and he will live on in our hearts, in every moment of love he gave, and in the countless memories he carried with us. Dad, your unconditional love, your patience, your wisdom will forever, your amazing sense of humor will forever imprint inside our hearts. Like a never-ending joke that keeps us laughing. Even if we're feeling down, it's kind of laughter that's so contagious. We find ourselves grinning at the smallest thing, just like you would. It was a slight moment. There's so many things I want to say, but I don't have the heart to put it in words. So I hope my family will put it in words for me. I'm sorry. Manuia no malanga, Dad. And please tell Pussy the password of her laptop, because I don't know the password to open it. We love you, Dad. Well, I'm gonna speak in English. Well, I don't usually speak Samoan, but I'll stick with English. Well, my dad, Pepper, he was a fine, well man in church. He always believed that someday I will fulfill my dream, that I will achieve my goal to make it to a professional one day. So many times he's been through hard work for me and all the family. I'm just hoping that in heaven, I hope he's there. Back then, he was deserved to be with Jesus, and he'll always be. Sometimes I always screw up things, but he always come there and look after me. Through life, it's very hard, but without Dad, you just gotta keep going until you find the light and be with him. Or any of your family that has died, just bless yourself that you won't be mad at Jesus, because the reason why he has cancer was from Jesus. And the reason why he had that, because he was special. Why he's special? Because he was chosen to be with Jesus and always be. Just believe that.
sometimes we'll know. Thank you. Ia le atua. Taimi uma. Ia, o lo wingoa o Charlene Pofat pe Saleli. Ia, o au le lona lua o le grandchildren o le tamane. Ia, ele tele lava se mafutanga man ni tama o pe pata avau. Ai, o le a o tamawhai whaaso atu ia. Ni mama futanga i le taimi nau mai pensioni. Ia ma taimi nau mafutai Australia. Ai o loo ngasi ngasi. Ia, o toi ina ni. Ia a o taimi whaide mea ai. Ia, nā te fosia o te ai lana e lo lea toi ina o te le fia ai. Te le ai te. Ia, whiu ai whai e le ai e whi mai. Ai, se, sau e ai, o pe pelu. Nā te whia ai, si tira so ane te whia ai. Ia, o le fosia le ai le tari. Ia, o toi ina whaine, o le whia e ingun mera le koko sa mua. Ia taimi uma, ia whai as tamo mata ese, whai mele koko sa mua. E a le sumali e ia le koko sa mua. O te lor mena na mai e. O le ino mea somali e. Ia lo te maua foi, ia whai mai foi, ia antilingi, ia tina nei, i le taimi na whai tala no le ainga whai mai. Ia e maua e whanau ia le so ina nei e ala poa te a whaasukalanga ki. Ia awinge ilo ai e a foi. E sumali e na tila e. Na inu na ilo le leia e whaasa luma tua. Na inu tila nei ma isuka. Aia. Ia o whailo tamala e no whamai tua e ma isuka. Ia. E tama whai e awering. Mane. Ia o le taimi o o whai ia study mo la o suenga le SNJC ia i le tausanga o te ati. Ai ua vili mai ia le lumatua i o mātua. Ia pe mawhaina o latu e mafutatasi tamane o pepa. Ia na o warua. Na o whaapeo tili maua. E na o waru i le malai waalili. O le taimi mamu whaida na o waru i na o a. I le taimi na o taunu uai. Ia. Na o fialu i sa'a whare mai ia peitai na e a foi. E whaasana o atu ia se si mai. O na ua tapuni whare mai. Ia na whai mai loa ia silo matua o Aileen. E se o le tae ao o na matua wola ia ba ai a le tuina ni. Ia na malama lo le tae au, ia. Mato wolo la i whale mai i kudifi. Na mato atu ia la e ta otu otu. A wapa ia. Mea na o whai. O le samane o le lei o le whai tinu. A lawa o latu o. Wapa e o lei lopo. Pra me otu. Ia na o latu ala, ia whanu nei o vaina, ia pupula mai a, ia stoe ina, ia o i loa atu, ia matua. Mamai.
Ia na ata mai ala ia toi ina ia au te ilua. O la e ti ngā ia le whamai nei o lo o sasolo ilo na tino. Ai o lo o ta mawhai lava ia ata mai. Ia awane i matou wa ai lana ti ngā. I le taimi na au sawai i nei. Ia. Na o alu whare mai i whamawai mumuai. Ia o la tuelai whātaritari mai as toi ina. Mai o lo ata mai pia ia tea. Ia, na o whamawai e lola iai. Ia mano na tala na whai mai atea. Ia o whaalongo i o mātua. Ia mawhitoa anga e whai whai au. Na nei lole le stoi ina le. Ia o au le leo stai Sin City. Wa o te leo stai. O te leo stai. E fo is time o te leo stai. Ia ai o stoi ina le whai mai stai mātua. Ia e awa i o mātua. Na ia whale le. Ia whaftai lava. Tai tele lau sunga le tai mo lo wa manoa ia e whapea hoi lo au wa. O nei auli mātangu pi e mai le atua. E whapea loa i atu le sunga le toi ina mai Australia lau sunga ko lia ia malo paltua. O sunga i whapea ngainga taulangi mai Australia ia whaatalo whatu. Loutou pa ia, ma loutou malu peye, lau te baka ai atu aton masea au ke sao, lau waki o ngal te akon toi inga mai le mtanga luenga New South Wales te. Tai a fio mai, matala mai au ua maua lunga le aso le matou tuangane o no loutou a fio mai. Whaktai poi le e ka le sia pele le loto e wea ina matou anga i atu mapo i mai ia ai le umale nganga pia pe au mai ne pa sa ola matutupu ai le moli atu pa tai lawa fionga pa tu malo paltua ia mai se foi Sir Michael Jones lau to pa sa vai Michael malau masiopo pa tai tele lo mamna ia o pepa pa tai ia lawa fionga le sao vai no niko o ia vai masinu ta vao ia papele a fionga ta konto ina mai Amerika ia ta lopa lava ia o lena papele sao mol ma wa o pe paia le tau mol mawina o na winga tau saatia o na winga loto maulalo maleanga malu o le fai mai ia fua o le ngolo ngo matai se abai ane lo ngo matai le fai mai fua e one woman band e polea ia out fai atu ale ai le tina ele ola nga luenga ale ai le tina ele ola nga luenga pataya ailini ma e folo na ia fautua ma mati ia le tamaya pepa ia o winga na o pepa ai a fai o le ale ba ai le winga po yo ailini na ale ai lo tele ailini e o tile
le ngan benga le antam fai tu sa pela titi lana au lotu ai sa tama fai lava ai lini nenga tai ia le mafai o la ho mai tala o a o sa ma futa I le vaenga le to telo ma to pa na wa ata ba mai sa vai ia o lo matua I nei mo ta to telo ma to da mai masanu tu wa sa yai uma ile fa amal wol to ina man lo matua o le mea ma na ia la u ba ai o si toi ina ta va no fo le se tala ai pomu uma to lo matua me uma esel te leo lo to lo matua o le lo fa ia o ka se lo fa ina tele o le lo matua ai ia wa matua e ai pe se ngai o ai ngai pa pia lo le wa lai lo na ta alua I ta no le ia tau fai o ia ai le wa o no foi lo na o la to yo matua ia wa fa pena wa pe lo ile ngan wenga ma fa pena al ma wa ba ai ma fa tuli le ia pe pai oi ma ia o se tangata to pile mu ale lo fangia yo pepa o ka se lo fangia wa to ma lie ai ele senga ya pepe o tama ia e ala nga ya le sibling nei o fua e al fa solo ato ia au tama nei o ka se lo to maula no male pile mu ai foi taino te itai e te ai tu file mo tele ai le pa alu le ne tauna ia ia mamani fa along tale ia mani ia la wal pe o ele tu la mai tausi ia vai ma a tumni ai mese ia le ai ma le ngalo ne tama ia tia e ngalo ia tia ia pia yo lo to walu foi le ngalo ma awa ma le te wa ilama sa va pia ai e mo le ma lo si al watu ai le unga la ngalo ai pe tai ai o te mi le unga sinas o la mai wa fa ta mala pe pa lo nas ai fo ma ile o ia ai te lo la va wo Patamalaya ai ko wa fiu ai linia festu ala lo ia wale ai ia ai sawia lo tuanga ni pele ia manui ala malang ta tu te lo ai fo iseso ia manui tele lo malang lini ia nala o pa lungoto la sau te nopo ia inde sia pa na ma sia ai na ia pe nanta to pe o ya ai ele story man ia le te bala wa tu mal fa lo le pal tu ya tem kisale mai tan ho le ia temu sau se isfiela lo o to ina malo matua o founding member siale atan ho le ia o te alwa tu ala wi o amatala nga venga yo le au vai nga yo si lia ma mai na sa ya au le story man na ya le se share to e temu ya ta lofa o lo ingoa o tem kisa te simali sa fai fi au i tano ale ya o pepa o leva na fai pese le mato au lotu ya sola au tala bo to pe ya la ya o nga pepa ya bele taimina o nalan fai pese ya pepa o na saulonga angkol le ya na manu samsud abat fai ya mato pese taimi foi lai e taile la au pamu foi e pamu le la au e el fai pese
Le me malia la ia pepa. Le loto maulalo le o te whaalongo atu e tau ta e saunua ma i e whalitua. A whai matau pese ai o po o whaanu me la Manu Samson. E tau titi tolu i tu lau whai pese a pepa. Wa a whaalongo kwa Samson i e le lang whaalongo. Koe whai mai pepa, koe kamari pese lea. Ke whaalongo ko le pa o le pa munga le pa mua. O le piango skamo pepa. Kau maleika, ai ono saia e musu, e whaaloalo i longa anko le sau whaileta tai pese. Ia o le tala maalia nao pepa. E alu ese nei pepa male au whai pese i naa so matola haiti. Masalo le taimi le ana matau wha maawai ma pepa ina o malanga pepa i New Zealand. Ia, pauna stara pu te wa umi o mala awatu le whare tuane. Wo whai fo i matau tala le au li a pepa, ai whaafitai mo lo ua manoa. Whaamawhanwhanaina la wa fionga whalitua e mai se whanau ia male a inga poto ia manuia le sa manuia malanga tuangane mawasa no fuanga maulangi whaafitai. Ia whaamalulu atu lau a fionga tupai ono ia wale mau atu ia whaatalo patu. Le suafa man malo Yesu Keristo le au le ekalesia. Le ngata po ilea la wa fionga le min tau pa amsinonga ia pa tai su mai wa tato piloai pa malo le lango isi o uso matua ia pa tai o le la fa ai ula mo ni mau i le pese o le mani malo sa umi ia le pese fo sa uni ia le pese to my Yesu wa o ile tu mama le story ma ilia wa mori wa ila to O te mo e whaatalo whaat. Lau sunga i taitai al sauninga. Sunga wewa. Ia, whapea lau o waa nea fiaf. Sai o le sauninga whaale ainga.
Tala foi la fianga tu fai on. Leo fio mai lava la fianga tu sai nei sa ninga fa le ai. Ma lo fa stai. Ja, va per foi le fa talo fatu la sunga ile to ina fa ton. Mai Australia. Ja, ma lo fa tua la le lei, la le lei. Ma lo so fu ma langi ma. Ja, wa pēr ia sunga I whawhengainga, tau le langi, mai le pulenga I Australia e peona tātou awai whatasi, le nei tu la. Ia le fo o te whaalongo, ia o le tātou te awai whatasi ma le fionga I te akontoina. Ia, whatalo whatu. Ia le ngata I leo lau fionga I le minister o whamasinonga, se umanu, malo whaftai, taiwa, whiu mai, mawalungai le, sauninga, sunga le, whaifi au pensione, malo lo. Ia, pa ia malu tato ainga, ia, tau de whaiat, sio patu, ia, sa vai malo futua, malo whaftai wa, to wafi mai, ia, o mawalungai le, sauninga whaale ainga le, sunga le, fai au pensione malolo sunga ia pepa tavao le umi se mori mau te le isa une te mori mau ne aso tau fa mo te mori mau le aso ata ia pita yani ia le wa ia lo manatu la la foi le fionga I sao mato ainga fai ia masui ole whanau me lipa ma ta vau mo li mau le aso ata iau. Leo wasau no atu ia le whaltua le to ina pensione malolo ia lipa, me lipa. O lipa wa levan mato feilo ai, wa levan mato feilo ai fo inga tai, vai vasi el mato ainga. Eo e maisia tangato el mato ainga. Wa ngalo ia tia uisi ao tangata o whanau o le tuangane o lutina, o uso o lutina, ia, whanau le mātou tamā, uso le mātou tamā mai sawai. Ia e se le mātanga o fia o ia maafutanga, ia o taitasi ma o ese, ona ua me o onga ma ngā luenga ua waweai o na mātou ese. A le sunga le ia le whaiwhau pensione. Malolo. Ia, na mātou whiola I whao laiti. Ngā o mātou wa, o au e umatua. Ia pito ai le li fua mai. Ia sui restala ta avao. Leo o whaima. Sa o le mātou ainga, nei I moata nei, whai masunu. Ia, so ai rea le rea na fua. Ia, so ai lo ma pepa. Ia, ai la titia ia ko timani. Ia, ulai umatua. O le rea o pepa. Ola tamale fai aua ia sola. Ia turia ia lue fai ia mo saka ma me fa penal matu ai. Sta. A ole oli ia matu atu ia pepa. Ia ole oli ia na tu atu ala onga fa me ia fai mea onga. Ai li fai mea onga. E o ile polisi malai polisi la ko pi ai fu atu le fiafi. La oli ila ia ole le ile o fo ma. Ia mare lile o fua. Ia o mani ia rai titi e. Whialua lua I solo a mata alo pele mapu so lalo o ulu. Wo olola na o pepa le stangata na onga I le matou angole o so vale. Matou umana onga hai. No wa onga I foi. No wa na onga I foi tala. Na onga I foi le lile o pepa. O mātou na mātou whai pese I ne mota.
Salo ele sila fia nisi. Yo e sa fa solo il to ina le sul vale. Ao ia matou lotu foi e afi ngano tul taio. E fai mai al to ina. Ia sauni o e whaftai e whaia le ia pese o le taio. Ia pesa auni ia pepa e whaia pese o le fiafi. Lea si le fia ele. Ele sunga le whai au pension. Ia el tise. Io e. Ia langala o el tise e ata mai. Io te le ana whai mai el tise. Tau ka ue whalika a kinga e whai. I kua whalika a whea. Skoi. A o le oria. Le leia foi ala tatal me wala to moli mawina ia pepa o foi vea. A uma la uma sautal la. A fal talo ia alu. Sau lalo tal la au to alu fai tau tu spaia. No moli mawina. Lana e kalesia i o Australia le na matu o ai. E ami e a foi e. Fai lana o singa fe ngani. O ina le no moli mawina. Ia le sunga le ia pepa. E la unga tu e sau tu e tal la au. La e si la fia le sunga le to ina ia koria. Ia. O le tangata fo e ese le tele o talen. Ia. Tasi la le talen i o le. Fai pese. Au tele ma fo wina o le alu i maru. Ia ese a fai ngā le atua tori. Ia. O i tū le anga la o pepa. Mo le ulaula. Ia. Pau wa lea o le mea. Ua matua ia o whiu e whautua ia. Uso. Vai o le ulaula e le le. Ia. Ia. Te iloa o le ulaula le wa umailo ni soifua. Ia. Te ilo ia te iloa ua. Maro si tele le ulaula. O lau tala ia. O uno ulaula. E no whaalongo ina. E vai e lau tino. Ma lesi mea. Pa wale mea na le asu e feula mai fafu. E mtua le ia siapa. Ia nana lainga tuula o skalek. La olis tangata ese la i te paa ia sola. La amuri maula oria. Le ma fain o moe pe ale isa o pepa skalek ki di po. Ia ua ula. Ua pēto. Ngā le asu ua sau i fafu. Ai le isa nga. E alu ai mali tupe. Ia o le tau le sikaliti nā mai temi ia se fulu tā la e. Ia oso ngā la aiki ko. Ia sa ua kongi alu mali pepa skaliti ia e isa mea ai e whakaua mole ai. Tasi nā vai ingo le usole. Lem faya. Awa o tei madu tei Amerika. O falo mai wa o suel ta malo e malua au le polisi fa fai fia. O se mitanga sili lea. O lo ta ma lo tina ma le mato ai. Io. Wa yes tangata. E halu e tala e lon fina. Te le masalo e ia fai au le mato a inga. Left o a maua ia ripales. Ia maua ia pepa, ia el tise. Ia maisi o se mitanga sili lea mo mato. Wa ia se si alu e tala e lon fina. Ia lela wal pepa. A o la ului la. Ile whanau pe wale o tu vai atu ile e po. Ia po. Ile whapea o te taua nau oe. O le musunga le anganga pa ia le nā. A whapea o le nā. Ia maalo umara whanau o le matu ainga. Ia le nā. O au ia o i whafu malmaya. O le mwhaina o tono o polisi. Wa ana uo o te tono o polisi. O lona wingo ta uvalea le tato ainga. Me lea, lesi mea o whaanoa noa tele. Lea i ma sesi a mātou. Na halu i Australia e asi se usu. Lea i ma sesi.
Lea ua uma le ola o se usu. Le ai ma sesi ana. Pawal mea na mato so o taia. O telefoni. Ia na o se usu lea e fai ma vili iai. Ia mama whaalo tele ai lini ma le whanau. A o vili atu fo i Australia. E te whai atu ia po. Lea pa tu i fo i el telefoni. Ia e whai mai po. Mo le mwhai na whai se tala. Alo whae. Ia e uio lea. Ia leo wala au lea tua. Wa mapu. Mapu mai le ngase. Ngase o le tino. Lena wa lewa o na whea ngai mai. Mea na wo fia fia ua wala au lea tua. Wa mapu mai le ngase. Ngase sa whea ngai mai. Ela ngai le whaingo fia. Mai se ale mai leo le kansa. Le whaingo fia. Ai whaafitai lea tua. Lea ua whaamana waina lea tua na whiau mana ngā luenga. Le neila lo langi o lo tātou whiola ai. Ia, wa umol mau. Whaafitai tele lau. Sunga e whawhengai le taitai o sauninga whapelo a wa. Whaafitai pa ia malu. O le a whia mwhai o na tātou a wai whatas. Tātou te moli mawina. Ia, toi sauninga. Ma tau ningi tau a mata o le te māpe whai au pensione malolo ia pepa ta wao. Ia manuia tele whaapatonga i le nei aso. So i fua mai manuia. Ia mua lawana whaafo ilwi inga mal whaftai lea tua na umwhaiona tātou pot koso mai mua hoina whaftai le sunga taitai pelau au waa mo le wanoa ia se hai se tala le mama whtanga matoe ina nei wait wa ole a whawhinge like tiki a pepa the youngest ngau whangau le iwa wha o New Zealand ngau whangau ai. Ai peia le iwa ongo e alanga sa su e mai loka mai mārua. Au mai la e mārua. Ngai ui le iwa. Wala au e lola ia i awala. E ngalua i awala. Ia kaini vai la lenga mako ia i awala. Ia le leang ngole whainga ia o koe inga lea. Walu lea onga. Walu lea onga e whaasā ro ki nganga se awa ki songa whaia ia lancha kenga lea male la po ama ke lea kingo. Ale e laku ia koe inga e laku e ngai ia e trace o sisi e whai lau lancha e laku e waku lea onga e whawhanga ia. Mama whanga masi o ka mai. I was there for him like kai me a ko longo langa e longo langa e kai mi fo i de la o i la alo e langa luenga i kolifi e alo e fai langa au loko i liten ngā luanga ngā ia ngā la ko wha mau kua i nesko e inga le i kolifi e ngā alu piki moli alo e su e ia ngasi ka leki ma whaakau e anga mea ai i Griffith. Ai kei loa wa kaua kuresi ngā di ingai i ngofo i liten. Ngā langa uifo ai loa la i o la inga ngā abifo i oi i liten. E whaakari mai e mākou malo ki ngā ma keo aku i liten. E kai me fo i langa mākou e sere e koe ingai. Ke mono mau inga so le ngā luenga e whai ma. Sau e alu e korifi, alu whai ia loko i korifi ko e sau ko e whai ma ko loko i liten. Alu foi la ia i waka e alu foi ia whai loko i waka ko e sau i liten ko e whai van ma ko loko i liten. E sel whalang alunga ka o si o tama. O le si fo e taimi ale na Moa matai ana na mai
alua i sini, o e saua i lola ia i lalo i Lytton. Ma o ala ma ke o ai avenga i e whaianga anga kimo i Kulifi, just 45 minutes drive from my place o i le mele ave e whailanga kimo. So when we go there, ia pe kolua i whai ku lai, e whai e alanga kimo, ma i ngofongofa lai inga langa ngofoa, ma i alfa whai kwa pe fia ai, o le ase me fia ai e whai mai o le sushi. I o le sushi, pole me ai sainga, ia pe ai fia ai mua whalai fo. Inga o le kaimi wa makaianga ngale koe aima. Ese me fia maa me ngalu nganga. O walu el fale ba. Fia ke la kula he aka maima. Dad. O fia e anga loi oi. Ese alo fai kamaleanga. Se au whangau ko le ani me manga o ia ako la bai a oi. Ke whawhikai au ngoi oi ro kama. Whawhikai man mawhukanga. O le au misia, lava u fōlinga. O lau aka. Kai me kakau kalango ai. Ai te whawhitai ai le atua. O nau, ua ia wala awina oi. I was there to your last breath. Thank you, Dad. I love you. And I will always remember you. Whawhitai. Talo fatu i le swafa manu malo o Yesu Kiriso. Aftai le tātou tama i le langi mo tōna lofa malona ngalei. Fatu lau atu au su le whawhingainga si me kuewa le tai o le nei sauninga. Amasi fo i le Ia man malo le au whaingaluenga pa ia le atua ma lo autou whalitua. Ia. Tulauna o le mātua o tō whaiono a whio o le tama asima pātū su o lua le natai te māpua ma manongia manu. Tulauna pa ia i wainga, tulauna nofo i tuainga ia te oe fuaka. Pa ia mamalu foi i kalisia, a maisi foi ainga nā lua, ia whape foi tina whalitua o Ailini, manofo alo, ia, a mas foi le tātou ainga, wo, ma e masani, ia, le nei tūlā, lau whaisina molimau, pūpū, e whātulau atu, te whailau
molimau I le anganga whapiritania whawhitai. Awe so leo whaatova. E whai sina molimau. E whai masui le o mātou o le whāngau o maina. O anti maina o le usulai titi o le tina peleina o lo usule o songa whawhingainga whaiwheau penisona malolo o pepa. Ai masi foi lo uso makua o Pastor Derek ma tua fine o Kathy ma Anita ma mātou whanau. Whaftai, I just want to say a few words. Just feel very grateful as I stand here today, just as we honor our dear, my cousin, like an older brother, Sunga Whawhingainga, Whaiwheo Penisona, Sono Malolo Pepa, and as we just honor his beautiful wife, Wharitua Ailini, and his beautiful children and grandchildren. I stand here on behalf of, I suppose, also our family, our ainga in New Zealand, who can't be here, but also my dear mother, Auntie Maina, the late Auntie Maina, who was a very dear, another mother of this dear uso of mine, Pepa. And I'm very grateful because I had a chance to spend a lot of time with my brother, Reverend Pepa. Not as much more recently, but I think back, and I'm sort of thinking back to the many years that I could spend with him and my other cousins here, of course, our sao, Yawhionga Vaimasunu, Whanai Pupu, Foi, I must Foi, Fua, Mangu Kotimani, Masitivi, all these wonderful brothers of mine. They were older than me, but I very much looked up to them. I just wanted to, I just was very grateful because every time I would go to Tutuila, when Ailini and Pepa were there, I don't know if you remember that, Ailini, you guys would spoil me. I think I just played for Mota, so I think, yeah, as long as you play for Mota, you can be spoiled by your family and your ainga. So I think that was one reason, but also because he loved my dear mother like a mother, like another mother. So I just was very spoiled by this beautiful couple. Often they would come to New Zealand and I could tausi le sunga whawhingainga ma le wharitua and do whatever I could. But one thing I'm always grateful of is that we had this influence in our lives of our older brothers, and I see them they are still here, whether they're serving the people, serving the country, serving the church, le kalesia, serving the ainga, the village. And so I feel very grateful to have spent time with this wonderful brother of mine. And whilst he went to Australia to live and we lost a little bit of contact, I know he never stopped supporting the All Blacks. I'm sure he never supported the Wallabies. That's right, family, which was, he couldn't do that anyway because his nephew Angus was playing all this time too. So we just, as a family, really loved this man. And I'm speaking on behalf of my mother. I remember when he came and told him that he wanted to go to Malua to be a whaiwheau. I remember my mother, o le Faciliolo tina ya Reverend Pepa, was, are you sure you want to be a pastor? And, you know, tele Facili, mai lau tina ya te sunga whawhingainga. And then he said, yes. He said, what is the reason why you want to be a pastor? And so after that process, I know that
o fia tele la o tina, sa fia tele, she was very happy because she knew that he had the right heart. And I think that was the key for us, knowing that when he went into the ministry, his heart was aligned with the will of God. Amen. So isn't that good? And now we understand and we see the fruits of the ministry and his investment into the ecclesia, into his family, into his beautiful wife, and the whole ministry, particularly in Australia. And I like what my brother Fu'a said. He was a one-man band, and it's sort of something very peculiar and unique to these brothers. They're really different in a good way, and I really appreciate that because they're their own men, and it's a good example for me to just stay true, be who you are. Don't try and be a carbon copy of someone else. Just be blessed at the way that the Lord has created you so uniquely and so beautifully, and that's what I love about this is Pippa's life, Reverend Pastor Pippa's life, and as I look at my older brothers here too, who are such an example. I think just in closing, and I say this on, just acknowledge, I know we have Yafuongale and Mistaole, Famasinonga, and we have a lot of other dignitaries. My understanding of this man was, he was so humble, he was very beautiful and very simple in the sense that all he wanted to do was serve others and love on others. And when I look at this picture here, he so reminds me of his mother, Auntie Miripa. I know one of our nieces did a post where I think she said, Payo Tina, Pelina, or Miripa. This man looks like her. When I look at this photo, so reminds me of my dear Tina, Pelina, our Auntie Miripa, and her influence in our life, and the late Tia Tauvau, dear uncle. And so we praise God. Vi ile li faftaile tua mo le soifu manu malo o le sung le fafenganga pirisona malo lo o Reverend Pippa. We praise God for his life well lived. And his legacy is with his beautiful wife and children, and all of us who were able to come under the influence of his life and his goodness. And I know I speak also on behalf of my dear cousins and our family too, who might not get a chance to come up here today. But in terms of our ainga, Sāvaimasanuu, and the other sides of our families here, we are just so grateful to have had this usumatua, tungane matua, in our lives, serving our family. And so with that, may God bless you and keep you, and we bring the love from our family, not just here in Samoa, but in New Zealand and all over the world. For you all. Ya whaftai lea tua, mo le nei awano matangawhia, ya whamanuia le tua, tātou te le saundinga, whaleainga, ai maise foi, whaftai, soifua. Whaftai mo lewa noa. Whātalu whātu I le sunga taitau ainga, nuu, e kālesia. Ua mawhai on tātou whaatasi le tua sauninga o le tuangane I le sunga whawhiangainga o tua ina malolo, ia Pepa Tāvau. Sa le isa manatu e whaise moli. Tau whaina whaise moli mau le whanau a asi. Mena sanu niko apa. Ia mo le tausila fia. O me ripa, o le
tua a lea o pepa. O le tua fina matua lea o sio matou tamā. So o ai lea o lo matou tamā. So o ai lea o Samasoni. Le ia le sunga le whaitua malolo man malo ia me ripa maisi. O na so ai lea o tupai se apa. So whafo i tama le whanau o tupai. Ia ai malesi. Auntie Maina, I'm sorry, Auntie Maina. Le ia le whiunga ia Sāwai. Ia ai le titi ai sio matou anko lo o Pauleo sio matou anko lo soifua mai nei o Samu. Ia e muli mai ona lo whaanga ona wale mwhaifo i ona avanoa mai na ia le tua sauninga o sio matou tuangane. Ai se muli ma popo lava i winga fo i se o wau i meo te mantua ia te au ia pepa ma matou o la e tonu mo taa. O matou sa matou o la whaatasi uma. Ai matou lei I mo taa, mau te oi vai vastai mea sa no foi me ripa ma tia. Pe mau te ofo I utai vai vase uta I le no whanga sa no foi sa masongi, manu sa masoni, ma whatatala, I whape fo ia tupai se apa. So, o le matou wola I fo sa e close tele ia le matou ainga. E o mai lawa te minei. E whape fo ia na o te ona o po lalawa se me tupu tonu matou ainga. Le misia I lawa ni si represent ia nei matua o whai ilangi o lato fo launga. Ai o lo ia pepa. Pei foi o lo whalongolongo atu I mon mau a usomtuangane o mawai atu. O se tangata I la wawilo, tangata who ran his own race. He ran his own race. And I think that was evident for Iona winga. O mātou pepa sa o maua ma sio ainga ma sa o tungai fo mai sa ma ngā lua fo I Australia a le fo I mai nei Samoa I tausi ainga. A o maua pepa sa ma no fo I Australia. A le taimi uma na mai Australia. Ele tele se ma whiloa inga. O no tangata ele no fo vili. Se fo I au I se situ ona sa o le tam whai fo I whawhotai. A o taimi e mau te whiloa I ai. Tasi le mato whiloa inga na watu I mai lini ma vasati. A o la ititi la vasati na oto I fo I lunga I siti mau tawhau. Ngata mai ale na. Au te whaalonga a latu I sini e no fo solo I ona ainga whawhiangainga. Whapea le tangata. So, o mena e whaila utalo, tangata who ran his own race. And he ran it to the end. And I think o whamanuia fwina ia I lana tamu whainga. Ai rini, whaftai mo le whawhotua, whaftai mo le alofa whamaoni si o matou tuangani. Awai, tai tonu lava. E le tangata fo I whaingo fie, e mo I anga malu. A tangata mga mia te lele. The support, didn't he? And I think, I know the children gave him that. I know Ailini gave him that. I know Ailini's family gave him that. And so did all our family. And I think he knew that. But the tangata foi la o whamanui ina. Taitonu o whamanui ina le tua. O lea, o te fia whaiatu ia te o tau Paul, ma te o tatia, ma whanau. Awa ni o tō whapepe o tō tamā, tō te nofo. Tō tele tō ainga. Tō tele fo I alo lofo I a te o tō. I o tō. Tō mawhai, le fo I tō fua si o tō tina. Awa tū la fo ina si o tō tina e ona ia. Ai paula se moli mau popo o mawhaia. O pepa foi. O lona fina matua. Ino ia pusi, Minerva, sa whaingoa ia te ao.
o te lei fi sili la wai se o tuangane o pole ale mo wo amana ia ia o fa ingosio na fina mtu ia te hao o lea se o tuangane fa fatai mo lo walo fa ile to tele foi ni so ma to ai ngai no lo ngo o na I think o le ngo e fenga tau na tau o le mo so tanga tai fa ngalo ngo ai fa fatai se o tuangane mo lo amana ia o ne e fa ngo ai se o fina mtu. I'm very proud of Minerva. I know she also ran her race to the best of her ability, just like her dad. So, whawhitai mo le awa noa lau sunga whawhianenga, whawhitai foi mo le safsapa ia o si o mātou tuanga nea. Pepa i manuia lau whainga malanga, so I fua ma i manuia. Hatalo fatu. Pa ia mal mamal, so na taitai. Ya malau. Na lua le leia fifi. Pa ia mal mamal o le ekalesia. O mai masani, ai ngan lua. Ya. O Pamela Petana sua. O Petana male no matua talonga. O le tua whawhine ma le tuangani. Ia, lea la mātou sa mātou wola I tau mesina. Ia, ai toi no fota alonga I le toi ina I le sipito lea. Ia, ai a foi. Ai mātou wolo I vai vasi. Mātou no fuai watu mo le mātou a ingai. Tua whawhine o ta mamo na uso mata I tō runga whāna. Ai le lewa foi island of Tuma. Ta wama me ripa. Ta le lua fale mātou te vai. I vai vasetai. O le aingala o me ripa mtawa. E tumu le au waie. No fua o ngai. Ale ainga o suia mau tumu kaion. Pale vi. E tumu I le au le fanga. I le au mtau tu le fanga ma le au safa ato. A o ngai le fifi a o ngai kolisi a o ngai Teachers Training College. Ia le to tele o atu ale to feiloa. Ia ale nei lava e whawhetai. Ia mo lawa mātou a wanoa o lo mātou feiloa ai. Mātou a inga ia mātou te nunufo ma whetau sia. Ia o whapea la tūla I mai ia. Sunga ia LTC se mātou moli mau I tau mesina, mātou ainga tau mesina, ia. Ai le lopo tae au pia. Ia. Ai whawhetai le ua. Tūla I mai ia. Sāwa e maiko. O le tama tau mesina. Ai. E le se moli mau. Le anga o te masalo, I te ua pepelo. A o te langona pe ua lata I tōs futau sanga. So ato e mātou e wheiloa ima. Pepa I le family services I o nā whawhine le na maliu. Ia, ma lea malanga I lofo I New Zealand. Ia lea la watu ato e wheiloa ima I mole tua te. Ia le ua poto mai ona. Ua amia e le tua. Ia, ia whaama whanawhana ina le whaitua ma le na whaalo. Ai lini loto te tele. Ia, le tu ulafwai tātou. Le ua walwasfulu waltau sanga o alu lo to olua la te alu la atua mo fia. Ai, mai se a tātou I e totoi. Mau wal malosi male. Loto te le whai ai whi au pa o ngā ai tātou wola tau singa o ainga. Tau singa o whānau. Ia ma tau tua le ngā luenga pa ia le tua. Ia, ai alo wau tūlai. Ia nta asa upe se au te wha amawhana ina ia. Ai lini ma le whānau. Ia awai. Ia tau loto te tele. E le tu la fua ina o tau e le li. Ai whawhetai. Ia. Wa malo lo.
o le mātou tino, cancer, toi titia mali li u mali cancer, le au tau mesina. Msalata au hao. Ne wo u mali cancer, te au ia e te leilo ai a pau a se i o matua hatua o. Amia ai. Ai wale le fo i te wale i se fa ia muli mau matua ai. Ia ai. A se sa o pese te fa ma fana ina ai. Lini male no fualo. Loto te tele. La to moli mawina ai le tu la fo ina o to ele ali. And this is one of my favorite hymns. I think me o sila fiali. Sunga tai misalo o moli mau uma to titia o pese le tono le mau tsanei. O le malu nei. Ia ai fa moli. Ia tato a foi. Tato pese fa atasi ai. Ia ai sanga fa manuina ma vi ia le ali i le tetele o me faia mai le tato ola nei. Te wa tatau na tato sauni, sa wale wala au ta ai fala alu. A wale popole. Elele me uma waya Yesu afatasi maya o te file muso o senga luenga ule lo umata o te loto atu filima sasa sisifo waya silapi ole pea itu opulema lo umata o te faya pe o lo finanga lo tole moni etu tupu o mea etinga o le ma paulo fai mai e mafa mea uma lava pe atu mai pe o le ma na o Yesu e monile sasa si fo waya silapi o le fea itu upulema lo umata o te faya pe o lo finanga lo tole maniela malanga pepa ia fatatali mai po ai le alatu ona o Yesu amen. Ia, mo mono whatulau i le te tai sauninga ma soa tau. Ia, pia foi ainga ngalua, ia ngata i leo tatu a fia. Ia ni tau mate po ai nei tangata whai awa tulou. Ia, pae te au leit. O, wa ule, o di sia tadi ia. Pepa, Tama tau ala marok tama ina ua ato ale tolu sumun tupo tau sang ya le wingala fam tadang ya wa ole fa wo le uso ya por ya
ta ua fo ia ta mai ia fa pe fritina yo ma tu ai sisi ai tu ei ia o fai nei mun mau ia ni vai nga ta ua sa ua o ina mai ia i de soifua e soifuanga le ta mai fo ia pepa ia o se fam tala tu lava nei lava le auli ia se su tasi a first food nga su tasi na mati ti e toi maru so ia por e toi siaki ia matu tama ia uma feita penanga mo de fa mo nei afiafi au feita penanga ia fidiu di wa ila va si tulo pe ia olai soifua a olai faisa na malolonga ia ona o mai le ia te au o se fe au tangata wala vata pena ia mo le vala au le tua o le maftanga matamai e mafu mai onon ma masaninga ma le uso ia Paul ia on nitama o le opposite ia por fa fe ngai o na uso ia taro no ma futai ma o fa longo fo ia ai faisuanga ia pe tata no fo ia uso toi ia faisina ese senga re winga lo fam taranga tangata ne o pepa ese file mu his soft ia ai a tara no mai fo ia tia ia e tara no mai lava ise awala ina ia o manui ai ia pe matu te manui ai mantua lava taimi o matu o matata amare uso ia po tu lo le ngana ia mate fa noia tutoing fai ona ma o matafau ia fai meto ina ia ma o fai ama ia ama watu la ai fai mese o tingianga tele lava al matutina ia mate pasi tu o tafoto ina ata mai pe ata tafadidi ia o wingale na ole soifuanga le tamai fa ngata skan o se tangata is really soft ia au mai se fautuanga au mai a tolo na loto ina ia o mato manuia faisi le taimi na nga ia tuai ia pe malanga tu fu i Australia mo nga luenga ia na malanga tamai le fai so ainga le fai fu sfa nau ina o mato tu ftau ia wa to fa nau to ia o le fautuanga lava tamai eta Chris son ia invest lau taimi malau malos i lau whana because at the end of the day o le alau pisi lau ngaruenga ia it's to fo i mai lava i lau ainga tūlanga whangarunga tāna o susitemi lava fautua mai e peono whai atu ia fautua mai lava tau loto o tāru masile sona o ngā ia matuto e whtauira ia lea wa iai ia lo atari ia lo whanau matuto tolu o teine uma lo na wha o le tama ia saurola ia si i me sho atari wha whiloa ia ia pepa ia kuia le ri le ingo ia po ia fe metoina ia wasi se le ingo ngo fa ingo ai ro kari ia fautuanga masani lava to inan to au mai a tau to na ma wela fa nau tau silo fa nau to anga finga ruenga ia o lo manuian na lumana ia le foi sa o fa long nisi o fautuanga do so ia por fa o wina nga ruenga ana o lotu i to e kale sia tu lo lava o te fa o wina nga ruenga to ina ia ngai ese tatu e kare sia pe e tasire tu ale tatu tau tu ai ia mo le toila nga fa tai tele lava tama ia mo maftanga ia tima inga o fautuanga ina ia maua ia se lumana imanuia mo le toi fo ilanga nga fa tai ai nga lua la ia mo le fa tanga inon ni tangata i tatu tinga lua fa tasi ia susi tulanga lava mo mi ia susuani ia pe mo mi fe maftanga ai la o langi ina pesen ni
Ia, e whamawai atu i tamā. Ia, i nei, i tula le aso. Ia wangalu no whea tūrok tōrua e. Wa aile o ke ni mar piano, ia maki tara ma tūranga whapena e tapena me tāwari. Ia, aua, pisi lava ia le. Ia sio tōrua wangalu, ina mai me wha idi le ala a kapela atu. Ia upol pese. Ai whai mai whi au le au mai upol pese nei. E ira so tātou tu e whailoha e. I le nanu, e le ai nilo i mata, le toi e se tinga, ai tātou te fia whātas. Ia, a vea o se whi au tā ua, tātou soifua i pia. Ia tātou whiola, soifua. Ai au tātou lava tāpena. Ia, mo le nanu whoanga, o umon saunia mo tātou. Ia, usi whafonga. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye, all this peace forevermore. On that happy golden shore, what a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be, when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, and when he takes me by the hand and leads me to the promised land, oh, what a day, glorious day that will be. Oh, there be no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, there will be no more pain, no more parting over there. Oh, there is peace forevermore on the happy golden shore. Oh, what a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be, when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, and when he takes me by the hand and leads me to the promised land, oh, what a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be, when my Jesus I shall see. Oh, when I look upon his face, the one who saved me by his grace, and when he takes me by the hand and leads me to the promised land, oh, what a day, glorious day that will be.
Oh, what a day, glorious day that will be. That one yellow malolonga for time of no. Fatalo fatu. Ela sunga le fenei le taulangi. Ela wawa. Fatalo foi le mamalu wa. Fia le nei aso. Fal malo. Fale kalesia. Fale no. E manatu o tele tahea pa ia mamalu o le nei aso. O na sama o na whainga. Tala foi tupua. O langi malangi. E leo o iai se tala le whaifi au. O lo ingoa. O no au sala. H.F. Cowley, mātou te tausanga, ma le ta mā pensione le, pepa ta vau. Le ala lea ua utu lai ai, e le fia nofo ngu, e fia talamasi nei, le mafutanga fa le uso ya keriso, i le ngā ruenga fa whaifi au. Na o pensione le lua tolu mātou ma e retise. Pensione pepa i le lua wha. O ma ua lea ua mua pensione. Ia ua mua le uso. Mātou tausanga iwa ono. I le iwa. Mātou i whatasi ai. Tausinu i la tau. I samo nei. Ai mātou tau sinu i whafo. Au se talia ma New Zealand. E tō rua tō ina o la mātou tau sanga. Tasi i New South Wales, tasi i New Zealand. O e wai le ele tu lau le whawhawhonga a la mātou tau sanga ua tō ono nei a pepa. Tasi le wharetua. O te le maua pe iai nisi. O pepa sa whailau tusi le mātou tausanga. Mare sunga ia ni utea si manu. Ngase fo ia. Ta talo mo mia le malosi mo le uso. O se tangata nga malu. He is a very humble man. Tangata le o pepa. E le tautaro na winga lava ia ua sau noa iai. E se le matanga o fie, e pa ia. E mamalu o na winga, na si ana ata lava. E veo na winga tau whaase e istain. Ia wanga lava ia o le soifuanga e whapena. E luina i tātou. Fia mana tua lava, tala le poto. O le whamanatu mo ta ngata uma. Ne mana tua le na whaia oe. I ona polo u tau le lea. A le i whamalu ina le mai a lio. E le i tae le i pu aulo. E le i nuti le kate i le vaipuna. E le i ngau le me tāwili i le vai eli. Toi fwoi atu le fuefu i le ele na whaia ai o ia. Ma le anganga i le atua o le na fua i mai. Ese le tāua upu ia. Upu mo aso uma, ia mana tua le atua.
e tangata uma. Awa iai le aso, e wala au mai iai le atua. O le wha manatu e manatua, ua ngau nei le mea taavidi. Ua nuti nei le kate, wha maluina le maia alio. Tae le ipu aulo, o le maia alio, soenga la ua tamai pito filo, sau mai tua i le maia alio e alu i le ulu. A oina motu, ua le au ngāgo, le se ola. O le ipu. O le ipu lea sa asuai. Le fe au ma le vai le atua. Le upu le atua. Le ipu aulo. Ua wha le lefu ai le atua. Wha le lefu ai le atua ilo na fina ngalo. Ngau le mea taavili sa ngalue. I le vai eri wha mamaina. Le vai mo tangata. Nuti le kate sa asu ai le vai. O ai e vai. Vai o le ola. Te sili ai lini. O iai nisi mea taavili o tutoe. O iai nisi kate o tutoe. O iai nisi hipu o tutoe. O le whana alo tua ngane le tala le lei. Anai ai. Tatalo ia maua alo malosi. E tau tua ai le wha au mga aluenga. Mamomori. Alo ma whanau i le atua. Ia o le whana lea mo oe, ai mai se foi i tātou uma. Manuia lo malanga pepa, e leo toi mamau foi i mātou ia, o le talata mai ale pionga. Ai alu i manuia lo malanga, whaafetai mo mea uma, whaafetai lo wanga le lei. Ona o Yesu. Amen. Ia, e moli atu le ranga whafteitele, le futu lao le sapati o le li, ia, ngā foia, mo mau mātanga o fie pe ona. Sao no iai le, pa ia lo tu ainga, e o whai ngā lenga pa ia le atua tupu mai, ia, a me se foia, le no le ainga o lava ia no whanau, ia, ua whafonga foi le nei potu putonga, sa po i o manu, ia, maafitanga, maafanfana, o iai, ia whalotu i whale ma le puso nei, ma pensione ia sunga i whawhengainga ia pepe tāwau, ia nona soifua ngalue ai, tono ainga, no, meison ngā nuenga sa tautua i le atua ma ana whiau, whawhtai, ma lon mo le mau, ia tau ia ina ia hanga le leile atua ia mua pele, whamaisenga ma le nana whamawhanga whananga, ma le tua le tina na inga ma no whalo, ia, ma le no to ainga li. Whau au tātou tāpo inga o le te tālo, sao nia le sunga le lia o, whau ma le kulisi malua, sunga ia Roseti imo. Le tālo whaaftai, whātou e senga, mole atua tātou manao i le atua, tātou wifo, ma te tālo i le atua. Le atua sili e se. O le atua mai le amatanga e o le ngataanga. O le atua e sili o na lata le tangata na ia whaia, teimi o whaafita uli ma tofotofonga. O lau fi o lava o le atua e whaavavaulo nā lufa. Ai o mātou vi ia ma whaamanuina la o fi o le nei tū la. I le manuia ma le soifua lau le lei o le lau tele o le nei e ka le sia. Ang isa lo mātou nu a toa le nei au fia. Lo manuia la o auna le whaafeangainga fa le tua ma le aina. Lo manuia fo i la o whaingaruenga ngā lulue. Ta mamatina pensione ma lo fai fe au nofo a inga o a so soani. Te a kono mo la tu falitua. O i tu tino tai taso le nei e ka le sia fa pe na lo ma tu. Mai lava I maunga te tele se I o ia ma tu fana.
Ai wa mātou poto mai o ruma o la wa fio ma o mātou wanganga wa whaatumulia i le whaafetai. A wai ui na mātou iai aso whaapene i le malanga le maliu maleoti. Mātou te tali tonu o loo soi fua la wa fio lo mātou wa tua. E mātou te whaafetai ai la wa fio. I le ola tau tua o le tamā pensioni ia pepa. I la ue ka le sia. Ai mai se nuu ma la fanga na ngalue ai. I le alofa o la ua fio na atangia. I ana ngaluenga ma lona whaatua tua wha maoni. Ina ia maua peani a nganga ma lo ma lo e whaafavau. E mātou te whaafetai ai masanga vi ia la ua fio iau whaamanuianga i lona soifua tau tua. Ai mai se lona fia moni ma le whaamaoni mai la ua fio. A wala mai o na whaiva alo filima i e ka le sia na tō fia ai o ia e tala ina ai lau tala lele. Ia tu ai. Mātou te vi ia la ua fio a wa mātou taritonu o le maliu ma le oti o le tangata whaatua tua e le o le iunga lea. Ai o le amatanga tonu lea o le ola e whaavavau e tau sini o i aile au kerisiana. Mātou te manatua le tamā penisione ana ngā luenga ma le anganga whaafetai la ua fio lo mātou tamā. Whaafetai mo o fionga pa ia. Ta iala lo mātou wola i upu e tai tama ma whaamanatu ia i mātou. E tū mau pēr la ua fio lo mātou matai. E o le whaavavau. I ia la ua fio ono le fesoasoani o lo nganga pa ia. Tau to o luaina pēr i mātou i mea uma mātou te whai. Ai sirisiri la mātou whaafetai ono o lo alo pele o Iesu Keriso. O le na maliu ma toi tū manu mālo mai le oti. Ma le tūnga mau. Ia mātou sauwhanga ai le ola e whaavavau. Ia tū mau atu pēr i la ua fio le vi inga ma le whamanu. Nei se ia o le whaavavau lava. Le atua mi o tō nue, o la ua fio e sao ma tonu au whaamasinonga umu. E uina le a tolo mātou ola tau mawhai, o lo e alofa mai pēr ia i mātou. Mātou lava o tangata anga sala. Alofa la ua fio ma whaamangalo i mātou uma. Wa ua mātou whaitau ia ua fionga pa ia. Ai mātou te le muli iai. Wa mātou whaalongo fo i lau fina ngalo. Ai mātou te o ese pēr ma lo mamaru. Whamangalo mai la ua fio le tapua inga nei. Whamangalo lo mātou vai ma lo mātou le tū mau. Iala ua e saunia. Mātou manatua fo i le tamā pensioni ia pepa. Mātou te tatalo mo au whaamangalonga mo ia. O ao na tiu te mana ngā luenga o le tusa malofi na ngalo. Mātou te tu atu i au lima alofa. O iai le mea moni, ai meise le whaamangalonga. Whaamangalo na se se. A wā o la ua fio e mua loa lofa. Nai lo tosa. Talia maila mātou nei whaato e senga. Ela atu ia Iesu Keriso lo mātou li lo mātou whaola. Le tua whaafonga te tāloe. O le malia ai o mātou manao. O mātou te tālo mo au whaamanianga mo le au fia nei. O le mātou e ka le sia. O wo mai e pele wa fia mai nei e fia whapea lo mātou ni. Tamanuia i lau au auna ma le wharetua ma le ainga. Ta malusia i la ua e la ufio le malosi sisili. Taitaino la ulafu ma moe mo tānei. Whamanuia le au whai ngā luenga ngā lulue so se au wala o lango ai lau ngā luenga. Ia whaata mau ai ngai na pēr i mātou umai manatu ma langona. Nga ia mātou whaia mea sili.
mo lau ngā luenga ma le tala lele. Anga lele i fo i lau o fio lo mātou nuu i vaenga taitas. Te au o lava i au mātou ta māmati nā mātutua, mātou whānau. Ka manuia lau o fio e toi ina ma whaafea ngainga, ai mai se le pūlenga mai Australia. O wō mai e māsani o whaatasi le tau soifua i lo manuia pe ataliu le uto. Ke soasoani lau o fio ia i mātou uma. Ia mātou no nofo ma le whea fani ma o mātou uso a tangata, ma ia mātou sāwa vali pēr i lo māla malama, ma le ala moni wa e fina ngalo ia. Ia mātou maua le mālo longa ma le file mu iala o lo mātou li whaola. O iai le whaola tanga ma le ola fou mo i mātou. O mātou te talo mo le tina ia ailini ma le nofo alo. Ma le ainga whaavau vau. Ai mai se e o motu sia le mafutanga ma le tamā pensioni. Ia lātou maua le wha mai senga mai la ua fio. Le atua oe o wha mafana whananga uma. Ia lātou langona ina pēa lo au ai mai e tau soa wha atasi tainu whainga tā. Ina ia lātou maua le mālosi ato atoa mai la ua fio. Ia li ielo mātou atua. Ia fusia pēa i mātou. Ma au mai a pēa e la ua fio lo file mu. Ma ia sanga wha manatu mai pēa ia i mātou uma. E ui na mātou wha noa noa. Ai o le wha noa noa i ei le wha moe moe. Ua uma o na saunia. Mātou te talo mo e o tau mia i maftianga ni nei mai taimi. Ai meise ngase o le tino ma le mafau. O e o mafo i o fia maua lau fe soani lo mātou atua. I o maua i lātou le paolo au alofa. Ai meise ia i lātou uma. Lātou te le i loa lava le wha o la tanga mai Iesu Keriso. O lau o fio lava o lo mātou olo. Ma le na te tongi o la ina i mātou uma. Ka manuia ia sa moa mauna taitai. Pa pēr tangata lau tele. Pa manuia lo mātou e ka le sia o au ma tangata lo tu uma lo vivi i pēa i lau o fio. Wa mātou atina e na sami ma lau whanua. Pa manuia ia i lau o fio. A mātou mawhau ia o fio ngapa ia. Whetala i mai lau o fio e ala i lau au auna. Ta tala fo i la mātou whaalongo ina ia mātou langona ina. Ma le manino lo fina ngalo. Wa mātou te talo ia lo mātou walii. Whaatasia i matatalo i loto le tangata lava ia. Mātou te ofo i nātou ina ia whaia pe ia i lo fina ngalo. Ai le o mātou loto. O mātou te talo ea lātu le suafa mamalu Iesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Amen. Oh
Na tātou te whāngau vingo le atua usā ia na whai pese a mai al pese lea. Tula iatu le sunga le tuma pensione, sunga le ni whaiaonga, tisi sulvale, so tātou launga le mea fiafu.
ta ia pepa. O man ta la au tau whai lau. Polo ina ue whai se upu mō tātou. Nei e whiawhi. O le ngai mawhauwhanga pūlapa la. I le suafo le tamā le alo. Na le anganga pa ia. O le tusi na whai tawina, o le tusi mai tātou. Tusi au tamu whai lea. O lo whangai nei le aso nei le aso le aso iwa o Februari. Alo iai tusi whai tau pe whai tawina, al mtua lo iai. Salamo se lau mal tolu, veu pe lua mal wha. Lo wanga ngai. Ia e wha manu atu i leri. Aua foi, ne ingalo se mea tasi. O ana mea lo. God finds favor. Pele a totele o tu tanu ma ko pele na no Roma de nei do tava. Walo faina oi pele. God finds favor in you. O te rei robe va prefero na amstala na motie. Ole la laki no te mama. O mea mana na ia uma o iai. Use kamata tawao. O te rei robe va prefero na amstala na maia o le toleni. Ale vivina o le wina vivae, le ia lalo e toto mawarunga i te tangata pitini. Au te leilo e ina foi. Pe whapewhea o na whamatala, le maalie, po le paulua foi. O pese pesenga le au vai pese a mota i se tangata tutuli. O le whawhitauru rena, vai ai a David. O amata o na whaiwiu lona o langa. No vai rea pe whape whea. O na ia wha matala i tangata ngalo mea. Mai se la tau e le fia mana tua ina, le alofa o le atua. Awal savali lumana. Ola no fale lea o le faitaunga, le faitau nei wepue li mamomua o le salamu. Lau iloa nei a Davita. Lo wanga ngai. Aua nei ngalo se mea tasi. O ana mea lo. Ma mai le fai salamo e pelu e te tau na whamanatu pea lava. Mea alofa, wa alofa i nai oe le tangata. E le atua i le aso. Ma le aso. O mea alofa. Ia se yo atu e steni mulmuri. A le upu me alofa o lo wha ngaina. E o mai whaatasi ma le upu whaavae o le maua mai ai le upu o le kamela. O lea se fisota inga o me alofa po benefit le whapalangi ma le kamela. Pea whai o mai le root word e tasi.
Ya, manatu e reo ia tātou nei a whawhitau ki le maua inu i sa e tu tonu. Kano nau to ina tonu e loa wana o iai. Ao, le whaawinga ina ma whaonga ina o ka mela. E se tau. Lea la ilo la tu whaalupenga o le va o le toafa. Nanga la tu te mweo na hoi mea mamaoa o toafa o mea ngawa i se teimi umi. Ai le mana o mia ni vai mani mea ai se tere. O le whea inga o tangata i ala whaingata ma lolo wā se ia tau nui le mea e whawio i ai le saunga le mu. O ngā luenga lea kāmena. So tangala le. Whaapei o nā alu le kāmena e awe le malanga i tau nuu. I nuu la fuā ma bea whaingata. A mai tā vita e whape nā mā mea lofa le atua wa ave i tangata tonu. E ma whai e ia mea lofa o na ave le tangata mai whaingataia. Se ia tau nuu. Ia, o a mea lofa. Nā lisi atu. O tangata ang sala e wha mangalo o e le tua. Ale ang sala lo afifi mairi si upo o le lolo po o le pio pio. Lona winga o le tangata ang sala e wha asa o e le ali i au wala. Oi Davita, whapela na ngalo na me manu. Awa. Lo wanganga awa. Mel tangata mai e wha marolo oi. Al wha marolo ngā le tua e ato toa. E le ngata i mai o tino, a le nganga. A whai o tangata polonga whi mai, e wha sa loto oi e le tua. Me alofa o mai le fa tsotsolo atu tarita. Me alofa le tu mol tangata. A walon tablinga. Ngat bolonga fa loto a fa o le atali o lo tu e fa pale ina e. Pale. A fa o tangata tonu. E mai tā vita e wha mariina oe lo ato toa e wha whawina. Pio la eto. Rau le whamtala ina le winga le wha whawina pio la eto le ranga umilta kuta. A le tala le a tā vita. Lo wanga nga e wha whiwhea na ngalo i mea. Ranga o mea i e ave ai oe mai le painga tā o mea. O leo ranga. Se e tau no o manuia. Ale na le pau i o mea. Ai no fo mai ma fo fo mea lofa mai le tua mo i le daso e tasi. A feo mea lofa le tua i aso e fitu. Ina vamtala ia. O atu i vai mea lofa na mau e vai aso wale mwhai na whatauria. Aua. No wangangai. Awa. Nei, ngalo se be alo. Ele ngalo ya pepa me. Ele nga. La fua, ale u tau man manuia. Tini tau no ul fa mo mo. Ma e ngalo nga. Ona o whaongai no me alofa. Mai e le tua mo le tangata. Ya,
alfa pel stani i alfa pel awala lea. E tu pionga lea alis pionga. Nau si sili ai, tia konto ina ma malvanga ringa uta. Ale winga o pepa. Ya ele mauti na foi. Ma tia konto ina peia o se ingoa la ingo to ina yo i satau. Awa o whawhetai, lea e to ina tia konto ina, ole le li o ainga. Ai o menan whaingoa e meripam tabang. So e matala, o tala, o le lungoa ato tala o sui resitara. O le temtonu labal nana havea ia asfana pupu vai masinu ni apa. Ma sui resitala o whapsinonga a moa. Whana o le tamalea, paingoloa, sui resitala. Ia o pepa. Mulu pepa a o fua. Ia o le temina pamana tuen fua tātou. O mani manu mani. O le whaeunga o mani o koti mani. O le fo mai dea. Na ngā lulu e whaatasi ma me ripe utai de. O le fo mai ngoa ia Dr. Kutner. Lea lai whaengoa ia le ri lai titi lea o koti mani. A pepa la ia le ia tala. A le pepa i le ngangana e peru. O le manu malo e amusia. Ia o ai se manu malo e amusia o eiroa. Tasilava. Na Yesu. Manu malo Yesu sa tauro e amusia e tangata. O fifi lai vai ma maolo ma kualo me ripa ma. Man fai ngō pepa. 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 O la mo monga se fai au ane u taunu. Sau noa ia. Ia kontolino. O le fia fianga. No wa ve pepa. Fai fia au. Le manu malo ai amusia. Nau Yesu Keristo no feia le mea. Ai lili, an whanau, a hinga. Oso, ele lava lea mo tatou. Ina o tatou loa, o le lupe wha lele na valo ia e me ripam tabao, e whai ma lupe, e whai ma vae ma ipo le tala le lei, ua tau no, lea ua manu malo. Ea ua, walawa tala. Ai, o vai mai le mere i, o tui vai upo a Paulo le kare si e Filipi. Awa, pei lau mai le au vai pete e upu le i. Awa, o lo o ola, o ia keriso. Alo, al fea le a Paulo le kare si e Filipi. Filipi, ele manuia o tiuma. Ele manuia o tiuma. Aya. Mai foi o falo tanga e me alofa e tango tua mai falo tanga. Mai Paulo ele ai. E te le ta whātu wha la wala ma alu e leisa me whai mo le kare sia me Yesu Keriso me le tua a oti whai mai mamfia manui. Iai. A mai paro na o oti o i leri. Nā la tō nai manuia leo.
A vai le fa atulanga ina le tustala o laina. E pe e parallel le ola ma le oti. Parallel fo i le Keriso manuia. Mo fia io le fei taungone. Ia al veau na te leo tātou o lo ngā ioi mo le ola. Ave uma te leo mea mo le ola ai leise ngā luenga mo le oti. Pa pena o tātou oti. Ia tātou oti, tātou te oti manuia. Te le fi oti manuia. Al veau. A vi oti manuia, fai finala o Keristo, fefie a Keristo, fai a onga Keristo, fai le atua o salpelsa, mea uma. Ngalui, mo le atua maloni finala. Ya, ai lili malpana o malua tutala. Ele fa mafan foi na ina lo finala se loto, o ye se upu de a. Na le atua lava, lona nganga. So ani atu oi. Alkana. Ya also baba fine. Alu pepa. Pa matu la tala ile. Itale ni le pepa le tau no ile. Tasi ni tanga tana le leila na a onga ta piano i toi. Na pepa o dai lai tana i tangata a pepa. Ia o whangata le ni nan whangata na rotu ma. O dea lisi aso i nisila e bola mai sau. Sau e fasino mai te au ia koto le pese voi le lua whali mata a whea lai titi. Al foi. Fia fai il mato, pese il mato mea o ale ma. Talatu lisi aso. Piki oi ma matu o nota. O te tuli ai lini le vea. Ia o taimina le vea. Ai voi ni fia se inga vale ai. Ia. Maolo le mau tau. E alisia so te loa tu ai lini to me pepa. Ia. Manuia tato po tonga le ne aso. Ia mau se vi inga le tu ia tato mea. Ia fa manu te leina non swafa. Manuia po tonga la uto. Sunga da mato inga male. Ulenga mai fafo. Ia to manu na o to feiva. Mato no fatu ta poa ni nei ka le sia yo no tulanga fa. Yang le mai le tu mo tato. Swafa Yesu Keriso. Amen. O le atu le rang whaftaitele le ma pensione, sunga le whaiaonga ia iltise, sul vale. Ia, mo upu māti ngō fie, upu le ola, ma whanwhanaina i pēne. Tina man whanau le pa io le ainga li, me se fulu tātou potu tonga nei, nu mal tātou i kalesia, me se uoma au me mamai wa, au e mai le sauninga whanainga o le tamai a pepa. Tau ia ina ia, alu male mana o le nganga pa ia whalau tele le nganga o le tua, e au folo. E whea fiaf, whamanu fo le tua e lau sunga le tama, pensione e tisi. Tātou whae ulu vingo le tua ua, sao nia la whaipesi.
whaftai, lau whi ngā mewa, sura whi whau mawao, nā wele aso math, lau whi lea fiath, mālo ngā lue, lau whi ngā mewa, whi tātou whi pese, mālo ngā lue, amana tōtu tātou whi pese, a whole ono leila fiath, mata i tātou leo, le whi nā wanga mata, mai whi na mālo lole ainga, e tele wha mwe mwenga, le whi rai me nā tōu. Talwai o leo tātou, whi loai ma le sunga le toina, ka tonu, le se le kulenga, se le whi rainga, me Australia, ya tai au le tau le valu, le tai au e mata ele, tō sauringa, wala au man wha alalo le o lotu le kale sia lo sunga le tamā, sunga le whi rainga, ya, tātou whi loai le hō, tātou urutu o tai au ku tau le fitu, Noa sina wha malostino, sina i pukofe i tātou lotu taiao e mese lau whainga luenga. E tā lotu lea, e asua taiao se ola mese malosi. O le titalo whamanuia, tātou wifo ma titalo i le tu. Pile mu foi mai le tu e sili lava i mea uma e manatu iai. I leo leo i nai o tau loto mo tau mawhau whau le poto ma le mawhau whau le tua. Malo nalo Yesu ke riso le tātou oli. Le male manuia o le atua sili esi. Le atua le tamā le alo male ngārisa. Ia iate o tau pia lava Yesu umai le au noa. A matatu nei o lava le whavavau lava. Amen.
ya ya ka we mo ke sao na wona se ku pa mo mo ma ya na o da bato ya ma ma yo ai o le o fa mai ala ka ku sa ni na piona ka ki ye man man ta kwa o ta mai no ki no maliu ya ma wo lo sa ma ku pa kala na mala na fa ro no no ki no ki sa ni ba Dai. Alo fa. Dai, dia le lava le suma fa fe menga. Fa ono matama. Ko la unta. Ko ai le ya kwata ki suma fa moi. Na ka idea ya le a o suma ko yo la ko nga we ngal tama. Ko ina fa ton yo la ko nga we ngal benga. Ya ya skadia ya no fo yo la suma fa fe menga fa ono mas. Sunga ya wao iyo le taisia ya na matu pa leo fiti wan bertu no solo ya kena na fatai sa mi na fale ainga ka ka ba le u fa ma ina le ya tanga fo yo no fa mo moi wao no te te mi no ko na ele ya na tua o le u mo le ko ma ni o tina lo fa mo wao mo le ai fa mo no na to le tua ya ai ni no fa ke foi tu tere ma tu langu la nei no le fiau fola ma fio ma pa ia le tu na sa mo ina ni ya talo lava ya woni bu tisi de la mepa sa fa fulu pe le tu la tu suga ma la tu fa le tu o suga fa pe mai na se prueba ya o wale ma u tieni malu fa tu ma pa dia malu fa le malu le fa ma fa no ma tam Bawa le malo sentino, le mako fa pe foi da nanga. Foi le suma ya wao. Bawa lo fo. Ngalo bawa le suma. Ya walo to lang lo suma le suma fa. Ngaina. Ya, pe foi sa mako tala. Le suma le mako ina, fortua. Be se suma fa pe ngaina. Ma ko yo le ta ke ndenga be Australia, malo fa kai. Bonio le lo fa le ya. Le avo to suba ina ma si mori o mai sa o mai a pe le o to to no mota ia mo le ma le ya pa ku mo mori a ku na kai ho le malo si tino ia o dai fu sa mo ni ten swing o le tau ya gai da ma le le tu le so ko malo roina ya me so ta tu ma ta ni ni ya fa pele la to fu ya tu mo ni sinu yo me fu le ku su ga pa tu mo le ya ina Yonga, sunga le whaape ngainga. Kia kuresa whaape kore te mā pensioni a tise. Foi le whanukua mālo lo. Le nei a inga, e tusa o le tātou māwhitanga manu. Ia, au sunga le te tātou sāninga. Ta ua se me kai tau wane mūma bea. Le a fiafi no tō ki tātuma. O le mea loka whaate waale nā ua. Tā pena. Sunga ya yeti, alo whaakai, ya. Sunga roseti, lo whaakai na lue le fiak. Ya, sunga kona wha, ya kona fiatu, whaaloalo. Sunga tamatu ina, ya, ya, alwalo, ya, markan juga, ya, makua fale nganga, bekwal sungai fa, kenenga le dua fa ya, ya, alwalo, ya, le ke fale le, sungai alti setema pensione, ya, desa, due foi le mia fiac che tu sono salvina, ya, devo stare in fuori farlo perché ma pensione mata ya ile am sama tu fam talama atu tu mo ya tu vai mari kuenga yo tu nalo yo la kuenga wena
Ia le manatu o tō pita i tūma ma lo tō nuru ia le tō mia. O tō wala wina mai le atua i tuaso ma teini whaprenei. Ia o tō lava o kūwanga i le wāu tangata ma le atua. Ia mai awai mānui whina ngalo wa. Whaavau mau o pio le mea fiafi. Le ana leo sa mātu kala ma sa mātu ngona. Ia, teini fo mai le tau mawhitanga wase whasi ngā mālosi. Ia o ana wa. Vāki api mo te nei o le la mori o api o tō awala, ia o tō sāma wala. Wale tō mawhitanga ma le tō ngā sua. Ia, le sa mātu whankalanga ma le tele. Bawale no te tēra le whaitua ia i lini. Le no whaalo. Foi le mawhana whano le ainga ngei o le tū tele mai ki tū lang. Mātu wole le anga ni le tua. Kai. Ele. Foi lavar o fogo a mão. Tēua ia whanai kupu. Ngai ngangi hoi ngai kua o tātou haina. Iau lea fwoi e whawai leo lole tunga le tōina. Kai ngangi hoi lau whenga renga mai renga marosia. Nusa wenesi. Kai leo whakau wae. A leo pai lea nganga whawai tene. O le ma au le mini sia leo wa. Kau stari kau mafa lau whenga renga. Ia ko te unga, tāputi. E unga whāroa. Ia ise monguia o i whaisea o ngei. Ia e maiso lau whenga renga. Ia hao rea kua e unga mao aina. Ia whātu kumua. Ia u whanga o ngawinga. Ia u ngoro ko sila i. Ala auka ia rea kua i. Ngāpe i sione mamu haro. Ia ora mako kala lea sau skaini. Ia wha umau sa mako kala ka au i kami. Pese e whenga ngei ia li. Ia li whaura ngā ngei. Ia, monguia ko Keni o koe kia kia. Ia, marutina le soare te roa. Sa waka e la suna i. Wao, sa. Kei o whawiriana, kei o sa wanga, kei o mahire tō whanga o ngāruanga. Kei o mahire no leo kore leo kia. Kei lau. Ia, ora, kata whakuana pai. Ia, ora, kata te riatu ki suma iei, kara pai a o ia, kata kura i mi. Kapa pepo isi whakua kua roa i. Kura māru suma i o ia. Ia. Kora mo se na nga mo yel ko inga nga ngi. Ya okay la ba mo ni. Na mo nga. Pamalu wa ku. Nga dere se mamai so mako kai. Ya, nga se al pungido se maka ko. Ai ba kaya mo para ngalang mo pa ko i. Langa o loa pingi pala ngai kupu le ma ke ngupu wa leo wa leo ke e wo so mai pu ia le ai le como so o fa ya ba ai ba kai mo ke kusi ale la ba lu la ke kusi mal pal ko ko ahora pole ai la me yo fa bencio que malo no Ora kai lava alo le alo pa la pangalwen kai lava kai se mi mo alwen on ngeya alo al ongsa manguya ya lu mal ngalwen boy la usonge bange pa ke am awa ya awa malo yo eselo Ere mai mo alo kon Kaya ka ko ki. Jadi. Jadi. Kaya apa ya ki? Kaya. Kaya kaya. Oh, ya, warna suya. Ia fatasi pe Jesu maoe, ausia te oilo
anga lele wo ki yo. E yo kau lo mai le loa. E anga e le fai mo pie, lani ka pui o le so. E lau. Nā nia maua aki, afu o malai kia ma maoka e kia o le aku. Walangi ai mana e whaku o tua ki whaku. Nā nia le pianga e pio aido ia wangu kia ma wangu wailu kosi. Kuel maari renga le maari e koa. Kora pupui e whaari pia ma whaari sara whai. Te longa kule ma le whaituanga whai mai ngalawi mangingo. Lawi hoi awa. Walangi e hoi whangamaru. Awa. Mawar saya sa kuala. Wala ngi sa piskambal mo pu. Au kuwar malo. Ko sole mar fa leiva. Au fa ko kanga makau ku mar fa ngamalu. Fai ko foi wa ura awor mo ko ya ko faiongo wa elo lasi ko ka falil paku. Langi fasingo. Wala fiango ko faiongo makamo asi mar paku la unga kai. Kama pua mamungu ya mangu mana ngofo de ku ainga ya fuaka vaya ku le mai ainga lua mana ngofo akula. Fe kau foi le so wa ka ape papa mangaso solo au fangu ali ma fau papa. Ore malai ko fasi ele ko fa ma le fa ko kanga. Wale aingo ma vaenga. Aingo e aingo ngofo aingo papa wa ainga ka fai fa. Sungu I pala I kau ponga ma le fusi ua lau kau kanga le lunga. Ma le whare whao sa kaua. Ma kau ke whai kau whoi le so. Ua sairua inga le pupungi ngai Yerusalema. Ua ngau sia le me ka vili sa I le vai eli. Aisea. Ea ngau wa wha ma ngava e le kua. Fe au ala ngau aunga. Ua ka kala i ngau fukau ma wha ma ngava i ang fe au. Waka kai ngai le diolangi wa emole wina sa wa mangoko le mafuari. Waka lele le kumoi kuku. Sau kia le uma wala inga le ula pakau. Failing you paonga wa furi sia ungu kuwa. Wa faya lava le finga ngalo le sisi lese. E fai kau e leo se kofa inga. O leo se finga ngalo. Ka mai o le purenga. Wa faya lava le finga ngalo le kuwa. Ui lea. Sa Afrika maa lor fea ngai kuwai. Yo ya lava ngai au maia. O ya foi wanga koe avese, ya wha manguinga le suafa o le sili ese. Ya o le so. Le si mai o le whare si ka lesu mai ma kua o pulenga, sunga ka mako inga ma le whatua. Pa ia o le o whainga luenga, la le opo moa, ma lo lomi ma le whakor ka po inga le pulenga, whai mako mo su le kur mababe. E le whainga o fie, le pale whenga iai, mare ka ma pension o le sa makua ia le ku sa sidi anga ia ka mako inga au se ma sa fa pu ngalu ngai pulenga la lea le ku la au mai o ka mako inga pulenga singi se sai la se meu wa maua ke ma fai kunga ia ele fai ngo fie ngu ngai ia message paolo fu fai mai war ku o le malo sungari fai au pension ya wa pangu ia Australia le si vaenga ole pa mo pulenga wa le kau mo fai mai o sa o ka ku ka ma ya a o ngisi ngeio vaenga ka o ko ku ngai ke ma fai kunga ia ya ole la langa le ke a ku nga kasi nga luar nga Nisi nga kasi kalmu muli ile la kalmu muli nga kala umanga kura yule ngai la
le se ile ingai du alu be ingai du le silinga kira yo le ingai dan kaki lagi, mari sifat kala. Ya, lalanga ngai fik. Eongo ya, oleh feivangar kamaroa. Ya, fakasi mari selengi dia. Kasi mamudi ka komi. Esi furu wafi. Kala lo ngomri. Ya oleh lalanga dia. Au ai fa mo pulang. Ya ngako ai le ngumela. Ya, pai ai o ai ngai fia. Ai aku le maio. Ya u kaulanga soifua man, lupe falele ainga. Mako wasu aku vai malu ipuenga. Asa ko silfanga le kau se kau mfainga vai. Sungar ko inga male au fainga ruenga mai sor ngai pulenga singi se sai. O makivar ka wa ingu pe kala ngu walele. Mau maki vai loa. Ya pe kala funga se sau. Ya wa le kuwa vai o manga. Power for ya lofa aur kama ko inga mesho ngi pulenga ya awa se vale lofa ya mo pe fa ma vai ro ka ku kama ya lofa mai le kua ka fi mala fa inga malanga sunga fa fa pension ngi bole nga ko ngai ku ka ku inga ya lenga o maru pulenga mai mesho le kale sia ya mau so ko fi ngalo ku malele le aoi ya afele kwa mangaku ya wangi si fa mo nga ngei makaya o mai lwa ya fo ile sunga ko inga ya manguia fo fa inga malanga ya ile lo fo leli ya amalu luak ale fo kwa ko musu mai la uri ia ya sunga le per ko le pensione ripa ya kawanga fa kawange mu mea pe or kala fa ngei ya lau fa panga kaele le va ku le foli lo va ya o lo la folia elima se lau pala ya o le afrika la lea ya pa ia no por fasoa ya war ka pu inga ka ku inga ya wer ya so fa tai Pakei. Ele manga ko le wa mai o nga e fola le fa wa malo. Le foi wa e fa ever ki fa manga. Ya le fonga ku mamao ma le manga fa alwan. Le sa fa ye la fa ukanga. Se mo kula malai ma kula ko le ngai ko le ka sin fa inga. Fai mafonga ka bomoli. O le ngai sumai le sunga le kama. Toina. O le ngofa fa fenga inga. Ma le paia o le ngofa ka le sia. O le pulenga mamani. Mai singi au se kalia. O le awa malie maka ima ai wa malie kalinga e whalongo. Wa malie sua o le vai. I le whaasuanga ma le wanganga kukuma mau. I le seruak.
Ia ngā whai kauro ka vā ngofo. O le si pou o makia ama makia ai ku au. O le kupua kausi. Awa le pule vai singango le fio ainga masala fai. A ka whai kau i whanu polu ngā kofi al kupu. Sa funge makaula ngiu. Sa le murianga. Whaneaka. Sa le polu ngā lima bakua ei whanu polu ko finga. Ngalo makaula ngonga. O lea ua. Whalele fonga o kausala. E kusa o le wanganga ma le whakalainga. Aua malama i ulunganu. Le winga o le whaamamau le ngai a fiafi. O iei le leo. Hei mafonga ka momoli. Lea fioaku le fionga le sao i ave msungu. Lea fioaku le fionga le ki a konko inga. Fionga ia whalangai pupu. O le susuaku kaulanga soifua. O lupe whalele le ngai ainga. Sunga le kama pensionge ma lolo ia e kise. Sunga le whawhengai ngai a kulesa. O maku ki ngā ma lolo mangu ma loia me ripa. O ia la ingo ma vaenga. Le lunga ma le whalwhao kaua. O le awa kaua fia. Pakoyal malu, pakoyal mangu. Lalongi weba kapukaoka. E fioi ko whaiongo piong e kala. Mai lalo mangaku. O laulaunga lea. Paua o lea. Pako ki le folo mole mole inga le ma au ma le whaaloalo. O le waepa ni kua ma le lao ai. A se ka alofa i lau sunga le tamato ina whakongu. Lengo mako maua le kala. Nga wakua le malo. E ka maa pensionge ya pepa ya usikalia. Sa kou kulai. O kou susuange ma susuifo. Sa kou lau luaf sila fai ma na whionga para kua ya ailingi. Sa kou fisosoan. Nga lea. Wale pupu ao le lofa. A lea wa e kiri anu ma ia ele ea. O iai mana ma popu ngā. Lele u whaakiri mai lau sai le ala. O iai le makui ma le mangao. O le bongi o lau walofa. Le wa kakana le ia wa wafa. O le konga kalanga kā. E mai eifo mea le kumu ia o kou au whaaro penga. O whioi o le akua o suiva ai o le akua. Konga sa ko fai mauka o whengainga. Walau sunga ka mape, ka maa koinga. Leo ka kala i le so. O le mongi o le lofo i le mafukanga man ka mai a pepa. Pionea, pawala mako kala ma whaire ngea fiafi. Pawhikai anga le lei. Pawhikai le lofa. Kai le mongi o le lofo i le mafukanga ma pepa. Au kou pare whianga iai le whiau ma le ngā ruenga. Pawala ka kalo. A faisa iai se au ngalo mako kama. Pira ngā ruenga le akua maloko mafukanga. Fai le ngā mavi inga o le akua. Au le whaaloalo, ma le maa au le ngea fiatu. Le nganga ngā wai misungu malo ngā inga. Ka lofa. O ia lo pu au. Ka mau maulu pu ka mau ainga. E lea la mako kala. O le ngea fiatu. O le akau ma whaiaku. Ka ua inga whai ka wange mu ma vea ia fiafi ngai ka mafukanga. Au lau whaaloalo wa ka oko mai. Ka kou whiroa i la sifou a kai au. Pia maea, koe sa unginga. Mafua fuanga uma wa ka oko aku lo ka kou ka mai longa kunga mau malonga o le sang kumau. Ka kou lau lua sila whai lea. Lea ngai whaina kai ave msangu le whaaloalo lea ua whaana lau mai. Lea wa ka oko mai. Au lea kau ma whaiaku. O le whakamani i lea. Lau sunga le kamako inga. A ua whawaku le kausala. Vai lolo molonga sei na iaku li palanki. Iai le mamsa. O le sua ka sua. O le
mangu palangi o leo whakakupe kasi ka whakala. Ufi kayaku le malo. Ole ko whanea. Lau sunga ka maa, to ina. Pai ole pulenga. Le mo fa whengainga, sunga le au kuskusi, sunga le ke uloa. Ma le pai au fa whengainga ma whare kua le pulenga alo mai. Nā ka mpaiaku si whakamari. Ngā uwhawaku le kausala. Suinga malonga sei. Nā e aku le. Ie parani. Uwaku le amamusa. Lau sua karisua. Sua karisua le pulenga. Kasi la whekala. Ufi kayaku le malo. Ore ko whālea, pai ore pulenga. Akei, e po lau whaukanga whoi whao. E au ngā mako whaamangingo. Kau au se mea whai ka wange na kā lau ruaf sila whai la whiawhiri ngai. Le iaile, wha moe lea. Whai sila mai ka mā pensionge. Ka mā koinga. Le isi vai anga lo mā au. E la mako whao ngai. Lea wa. Ka opo le isi vai anga lo mā au mat whaaloa. Lo whaaku lo kirikira rumai. O lea lofa le mā whakanga. Le isi vai anga lo mā au. Na ka opo. Kua iai le whaukanga ma le ko wha. Ao kai au enga, ia maea, koe sa nginga ma koe kaimero kako ka maere funga ele. Mo ka lau ua fisila whai lea, e kusa o lau sii ma maru mai, ma lau sii whaarora mai. Ia, la mako kala lea. Ia, whao, o lau lafo lea. Ya, pakai elem sama kukala. Oe ngoringia fiafi, anga leile akua le soifua lau sunga te mātoina. Oe io lau whai ngānu e ngāru purenga, iai le anga leo le akua. To kako iai fo iringa iwa yaso i sa mo ngei, sui ngāre kau, ya. Kako o inga le anga leo le akua, iai langa wha manolonga. Iange iafe ngia akua le. Le soifua e maisi o mai o le tino. Baua le whaukanga whao. Ia e whai mafonga o ka mako inga, pari pai o le purenga. I mai le vai o singa kurua ni ngai ku, mawara ko whai le kionga e mamisungupu. Mawara ko whawhara ngai pupu, mawara susunga i whawhia ngai nga maraka maa pensionge, e poilo mako ki ngā malolo mangmalo, mawara whaukanga i whaka mara ngai ainga, e mako wona langa leo le kua. Wae e le kau, maleaki e kau e pei o le kala i le whali se lau le whaupanga. O whai masusunga pa o, ia ko wha momoli pa i o ainga fia. Le whoi wa, whaafonga aku, sunga ka mako inga, e mesio ringa i purenga, usila makangofo lava. O e alo lang ango liwo le so e ala lau whaalo alo. Ia o lewa umo ngai wha makafi le so paua o lea, o rau whaalo alo lea. Whaafikai, tukaria maranga whaafikai, sunga ka mako inga, o la langa i erua. Jadi kau lau fa mo mo au au mai ko ingan mamau. Alanga ye rua. Ya. Ya va ai la ye fa mo pi. Ya, le wai. Fa makafi le so. Ta ko fi do pa au.
karu aku lo suma rupu. Oi, suma na kuskusa kule ala ngole ka suma ni bol bol mai on sa ya. De ma wa de ni fa lo mo la fa na we ya. Ya, suma ya ba wa. Ya, ya. Đấy. Ya. Ada kartu de la casa. Yo me colai fao. Me fia fi mal cara lo supa. Ya udah ya ku ko fana. Wasi pasi na malo se me fia. Ya kartu filo ile kayo. Ya. Tadi ko sa vi mon ka. Ba. Dale. Que tiene amore. Eu kala ya ku ya ake. Ya tal ko ye kau. Ya. Ingat apa sesi akia? Ye, singa mea ya. Kayo lu kalian kongane, mangi ale bayar sa. Dong ya. Kalau sangu, apa yang dia mereka kongko ingat? Baik. Boleh omai. Yang menang sangu erkisi. Oh isi akan belang alai ngomai. Ay bali dia. Orang ikut kali masih. Eko kali masih silang ala bo kulang kai. Ya wa kali baru pa umar wa pa umar ki aku. Pa uai pa umar ki aku ko inga. Jadi inga ya pai le aso pe pa ya de ya agero ko ba ku ai pai dai ye de umar le pio anga bare lo mako. Ya mama ku ko ma abisi ma ko kinga ai ding. Ya ku ko yo la keluar be kau de apu ma. Kau de mod. Ayaw ko pingal mali dia lava ele fa ngom me fusela la ola la nga bai de fa penga me a pa dia kuah ide ini nga wa mai nga ia nga rifi o ngom mela nga pepa yo ka pese masau pese piku ya por tipo sport martin por ma ko kala le ya mangwia ka penga nga bokayau ama ku dao sama dia dai Lela bako bo ba le bang el itu pole lu lu itu koko. Kai lava parado. Manatu le mafutana o manatu maita o tu mawita ilo fatu Sao se aso, ta toi fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe. Tamo sao songi Mana tuai
hoa e fuli tua mai le fia fia wa ina vai vai Musue e fuli mai lo tua la opele o te le tuna oe Tau o sao songi o lau fusi I amana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava a fai olea la upele la balena a fai olea la upele la balena a fai olea la upele
Safo ma le paia o le kalesia i le fou ia tau te mai ma a te mai Ya, makawe mau kami makalo ka po paia ma ma ko po ai no o mo mai so ka pa le porunga ka ko nei po nei vai mo le fief Uya le bala upa ia le kuai manga le ia se su ka ko felok al net silo makawa le lava maka semua tingo se ungai mau le ko mau le lo kele mau le maka kama pa ia inga yo pa ia la male wa le fio o fai o mo kuwa a fio asi makaku ala kai ko ila un ka yo ka ma ko mo ko yaman ya mo foi kuwa inga ya o fuaka nga ai ngane le la ka yo akanga masaka nga malipa io le fio anga. E voi mau lo, ko no pia ya waso ko paulo ka le lani. Vai ala valea. A wa le fio kia mo mo vai. Ti mo usi. Kai ngange fo de far fia ma far sala fai. Oi ngalo longa pule. Ia ma upu ya ki oi sa do longa. Ia aya fo le. Pa ia wale far fa malo. Le fio la ainga sa pesca ma la ko ma pule ma malu fala ima. Ma upu ya ki oi ma kau.
Le whangaringa fo i au suri mau whioi. A wale a whioanga e a whioi a ingo pupu, a ingo mawaenga. A ingo papa, a ingo ka whai wha, a ingo ka whai koa. Lara ka iai makau kia marasa kele. Susu wai su ole mau pōra ngā whakua, a whioi de bai koe whak. Ia e ala whakalenga le alunga, mani manu le ala kau o ke mangaku. O le akala me whasoro waru fo le aso o wha au ngasi. O le a maka. Le mako sa ui ngā loko. Ia ngo so ele mangi ngai mako pese a le koru pe varu pe iwa. Ia ma wha iu lao kako upu. Ia marau wha aloaro wha kai. Oh, lai. Ia, le ato o tuia wha mai ni o teirulo. Ia upa ia mau tā. Wapeo ia isi tala pene ai. Ile avesea pe koe wha apoko ia isi ne iota. Au pa ia lava mai le vavau. A sa e o a le wha vavau. Le suia le kanata. Aina ni tau mate mai le nei au loko. Ia, ma le ala o soli ai, o e le sa le nei e whiwhi. Ia, vale alofa lava, o le ka le si nei mai no fōu. Ia, a wā, e uso lea, le tamā lea. Se tasi o poutu toa, ia sa whawaina le ka le si nei. E la o mātou mai. Ia se ke tātou whātoa whātasi. Whānoa noanga, ia li liu le pia mare ori ori. Ia o mai ki ngā e whāpisu ia le wheatani. Ia e vi ia e le atua. O mai ne sei whamawai atu iai. Walu ia le nu e ngalo ai mea. Ia o lea tātou tāpua i atu le atua. O le tangata e pei o le mutia o naso, pei o le funga o le vao. Whapea o na funga mai o ia. A wā aangi mai i ai le mtani. O na le ai lea o ia. O le toi lofo o ia le mea sa i ai. A o le alofa o le li. E mai le vavau la valea. E o i le whavavau. I e māta tau ia te ia. Te o tātou ki tātou. Mana wa maia o e nganga pa ia. Se i loto lo toi le mea nei o iai lau whanau. Matu iai le nei e fiafi. E ui au le whanoa noa ma le whawawau. A o winga ia o lau o fio. E te au mai le fia ma le ori ori. E sui ai. Whanoa noanga o le tangata. E te amai le mawhana whana. Ina ia la ngona i pēr lau whanau. E le tu la fua ina. Lo la tu soi fua ma lo matu bola. E o wa awanga le lei. Ia fia mai e tau to lua lo matu vai. E ala i lo wanganga fe soa ni mai. E ala lava ia e su le ri ma le whaola. Ua matu talo vai. Amen. Tātou pese i lea tua le pese o Saunia, a maea le pese, ia ona. So o lea ma le whaitawina o le tūsipaia, sunga le awa o ia to o i mea. A maea lea, ia so o lea ma le uwha mawhana whana, Saunia le sunga le awa o ia to o bao. A maea lea, ona whai u le talo Saunia, e le sunga le awa o ia pese tā ma le lenga. Ia a mai a fo ia. Ia ona whengai lo lea, manai pese pesenga. Ia wha mawhana whanai pēro tātou mawhana nei whiafi. Ia so ai lea manisi o puanga a lea loto. Ia mare wha alo alo tere. Tātou pese i lea tua. Let's
O le whaitauina o tātou tusi pa ia le ne fiafi, le amo mai le whiangai no fōu. O tusi o whalinga, whalinga non tau koe whā, a mata whaitau whai mua si i whangata mai le ono. Ona toi si i leo whaitau whalinga 5, a mata whaitau si i whangata mai le whai upo 5. Whaafonga maia, ia whiong pa ia o tātou atua. O mawai atu ia mea, no ilo atu lea, pauta, o le whaita toa au wawa noa i le langi. I uruai leo fo i na o whalongo ai i pei o le pū, o na tautala mai a te au, ua whapea mai. I nāsa uia i runga nei, te whaali atu ai a te oe me tusa, o na tuku a muri. O nā u lea nganga ro lea, auta foi, tū mai le no whaari i le langi, te foi le tasi i le no whaari. O le te mai foi o pei o le mai a sepi, ma le sarikelo no tino mai. O sia ina foi le no whaari i ale nua nua, pei o le samaraki lo no tino mai. O sia ina foi le no whaari e lua fulu ma le whaa. Au ilo foi o toe ina tolu fulu mali tō whā o ti ia no whaari. Wa ofu i ofu sina, wa i o la tō uru foi o pale auro. Wa o mai foi wila, ma whai tili, ma leo mai le no whaari. O sulu foi e fitu o mumu wha malama i luma o le no whaari. O nganga ia tō fitu o le tua, wa i luma foi o le no whaari le sami te ata. E pei o le mati o ata. Na uilo foi le awatam tau o le tia le no whaari o le tusi tā ai wa tusia i tonu martua. O whamau ina i whamau whailonga i fitu. Na uilo foi le angelu malosi ni tala i atu ma le leo tele. O ai e tau na fola i o le tusi tā ai ma ta tala o na whamau whailonga. Ai le ai se tasi le langi. O le larolangi, o lalo le larolangi, nā te mawhaia o na whafola le tusi tā ai, pev ai fo i ai. O na o tangtere ai lea, na ua le maua se tasi, e te tau o na wholaina ia ma whaitau le tusi tā ai, pev ai ai. Na whaimai ai lea i a tau o le tasi o lauto ina, aua e te tangi, auta, o manu maloa le leona o le itua ingo iuta, le a o tawita, e whawhola le tusi tā ai, ma te tala i ona whamauwhailonga i fitu. Tātou talo whatasi le nganga o le tua, o ia o le tātou sosoni sili, nā te whapula whamalmala mātini, le winga no loto na lava fionga pa ia mo i tātou. Pa manuia mai tere le tua, i whaitau wina na lava fionga pa ia. I iate i pervi inga, nei maso malava e o le whawau lava. Amen. Le launga le sofa mamalu le tua le tamā, le alo ma le angang paia. Amen. Mo le matua le launga le tusi sa whaitauina. Pa linga mtau poe wha, filifilia le foi poe lua, ile ma le wha linga mtau poe 5, filifilia le foi poe 5, a tu whatasi ana whapea leo na uwhaitauina, o nā uli anganga lo lea, pa uta foi, wa tu maili no whali, wa tia foi le tasi le no whali, o na whai mai ai lea i a te au le tasi o le autoe aina, aua i te tangi. Pauta, wa manu malole leona o le tua inga o yuta, o le a o tawita, e fofola i le tusi tā ai, matatala i ona wha mau wha i longa e fitu. O le manatu au tue au iaini ma whauwhaunga wha le anganga o le nei a fiafi, whapea, moli mau tu mau, ma wha maoni. Moli mau tu mau, ma wha maoni.
E tolu vaenga ua vaevaina i ele tusi lenei o whalinga. Mua me le matau mua o le matau koe tolu. Lua o le matau koe whae o le matau koe sifulu ma le lua. Ma le vaenga lona tolu o le matau koe te sifulu ma le tolu e o le matau koe lua sifulu tasi. Le matau mua e o le tolu. O loo le lalo langi le whaalinga nei loa i oana. O le whaalinga manino i le pule ao o le atua. Whaalia i mea uma na ia foa. O lana upu na aluatu ma le mana. Na tino mai ai mea uma. Ma lona anganga na whiawhi o ai pese a ise matangi e wha ma ite le ola. Le wa ave aile tangata matumutumunga o mea uma na whaia. Aile matau koe wha. E o le matau koe sifuru malua. Ua o a ele whaalinga i le langi. Ua wa aia i oane le whai tutoa ua matala. O le nofali i pa ia o le atua. E whai ma whaasino manga o le tangata ua sao loto mai whai ngata. E ala i le whatu atua. I le malwaenga lona tolu. Tau pa sifuru ma le tolu e o le lua sifuru ma le tasi. O le au te lenga o le pule wha Italia le atua i le langi, ma le lalolangi. Ai le mtau pune i whaama le lima e peiona whaama mawhai ni mawhauponga wha le anganga o le nea fiafi. Ua i loa i oane le whai tutoa uawa noa mai le langi. Ma le wala au o le atua ia Ioane e alu wae i lunga. Se i mata le mata ngofie o le no whaali o le atua. E lua ni mea tāua o whaalia i le nei whaalinga. Mua le mata ngofie o le no whaali o le atua. Lua o le tangata e te tau o ne te tala ina le tusi taai. O le wha moe o le wha mata o Ioane i le mata ngofie o le no whaali o le atua. Ina ia avea e whai ma wha malo si au. E sanga wha o Sofia i pea le tāua o le mori mautung mau. I le tala le lei o le wha o le tanga. E ui ti ngā ma whai ngata. Whea ngai ma le tangata whātua tua. O le matanga o fia o le no whaali e wha amatala ina. O sali kea lo tino mai. Ai si o mia le no whaali e le nua e peo le samaraki lona tino mai. O mea ia o lo vaia Ioane. O lo tino mai e le tangata o lo nofo le no whaali. O maa ia o lo te uai le ufi fata o si taulanga o Israelu. E a alu le mea i le mea paia e ave le taulanga i le atua. O le maa ia sepi ma le maa salikea. O maa ia e whaasino i le urumatua ma le wii o le ainga o Israel. Lona winga. O le tangata. O le urumatua ma le wii. Ua atoa Israel. O le ata leo le lalolangi uma. A o le maa samaraki. O le maa lea e whaasino i lau sa le vii. E whapea uma le mātango fia le nua o lo si o ai no whaali. Le winga leo le nua i lo na whamtalaina o le wheangaima. Manino ai le waaia Ioane le na whatausi o le kalesia. E pei o na taitaia e le au sa le vi o whaife au. O i lātou e tū le vāo tangata ma le atua. O si taulanga filifilia e le atua. Le ata nei loa Ioane i langi. O le ata le te tau o na o lai tangata i langi. O na o leo le matamatanga Ioane i le no whaali o le atua. Ma le tusi tā ai o lo uina i le ao o le tangata o lo nofo i no whaali. O na tangi ai lea o ia. Le aise ise mawhai o na ia te tala ina. Pei tai. Na toe wha ai loa ia Ioane. E iai le tangata.
O le ona o le tu ainga o yuta o le ia o tavita. O ia fo yo le tamai mamoe. Ia tu langa ese lali nei va ainga. Le ngata o ia o le tupu. A o ia fo yo le tauranga. Wana o ia e mawhai ona ia te tala ina le tusi ta ai. Po wana o ia fo ia mawhai ona ia i loa le fina ngalo le tua. O ia lava o Keriso, o le ulu ia o le kalesia. Lona uinga i le fesili ngia le tūlanga mamalu o le kalesia. A ia tū mau pēa i whainga wha le atua, le whātino ina o le fina ngalo o le atua. E ala lea i le ono sai pēa i ti ngā, pēa o le tamai mā moe u whasia. Tū mau pēa i le whātua tua, po ati ngā ma whainga sa wale lalolangi. Awane i vai ai le tū mau o le mori mau wha maoni le atua. Ma lona malo. O nisi o whi au wha ma mawha. O loo iai nei matau koe lua mua. O le atua. O le atua o tangata uma. Whaalinga na iloa Ioane wa iloa tino ai. E le na o se atua mo na o Israeli. A o le atua mo tangata uma. Pe ona ia wa ai le wha o mea ola e wha. Ma toia ina i lua sifu whai luma le tamai mā moi. Ma pe pese le pese fou. Wha pe atu. Ua ta tau lava oe ne ia e tango le tusi ta ai. Ma ta tala i ona wha mau whai longa. A wawa whasia oe. O e whātau ina fo i tangata i lo lava toto mo le atua. Mai i tu a inga. Uma mangangana ese. Manu a toa mātunu. Lona lua ua ia filifilia na au ona whapitoa mo lana fe au. Ma lana ngā luanga. A matala ina nei whaalinga le mātango fie le no whaali o le atua. Pe talai ai Yesu ya Ioane. Sa uia ilunga nei se e mata le mātango fie le no whaali o le atua. E peo maa ia sepi. Salikea ma samaraki. Matango fie le nao le no whaali o le atua. E alu ele tangata. Moli mau manu malo i le ola ne. Tolu o le tangata ua mausali matu mau il fina ngalo le atua. E la vātia po ngā mati ngā e o mai. Ono le whātau nuina o lo na wala auina ma lana moli mau tu manga. Ia le pai ai o ainga na lua. Mai se foile. Nā pensione malolo manu malo. Mano whaalo. Lau tau tau ranga soifua lea. O le tau tai mata pala ua e manu malo lana whaatama salina. O lau tau lupe sa whaalele i tu e whao sa moa mātinu i whako. E mo moli le wheau le ola. O le au na filifilia le atua. Sa ia asa ina le whainga tau le avea ma moli mau tu mau. Sa whea ngai ma le masauanga o le saua aina o le tino. A o le mawhau ma le nganga. Ala i le whai tio. Tō mumu ma le mui mui. Ai tai nane o ti ngā sa la whea ngai ala i ngase sa la tau ibi. A whea ngai e ma le whaatino ina o lona wala wina. O le itu mau tinoa. O le wala au mo Ioane. O le wala au foi lea le atua mo lana au auna nei. Le au auna le ie ma le wha maoni. Ulu fale mai e le fia o lori. Sau ilunga nei. Sau ea. Sau se e mata le matango fia o le no whaali. E whai mo oe la au auna manu malo. O le sa moli mau wha maoni. Matu mau le whatua tua. Ai o le fesili ha mo tato. O ai se isi. E mawhai o na ia toi se e ina se e vai o le nau unani.
ia e tofu lava le tangata malana tata. A le wha manatu o le tala le lei. Na o le lava e mawhai o no foina atoa le ola. E whai ma moli mautu mau ma wha maoni. Moli ke riso manu malo. Ma ia on sa ia ti ngā o le whai ma moli manu. Ia, tau ina maua pea e oe le faltua pensione malo manu malo ma no whaalo le mawhana o le atua. Mai se o le paia i ainga na lua o uo hoi mai masana. Le aso le nei. Ua leo se aso whano noa. A le aso o lona hoi atu ma le manu malo i lona atua. I le whaito toa ua hawa noa i langi ma le wala au. Sa uia i lunga nei. Le no whali i mātanga o fia o le atua. O ta pena ina mo lau whatua tua uma o e whaia lona whinanga. Ia manu ia tele nei a fia. Amen. Le atua sili e se o mātu tamā e whawawau. Le atua tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Le aiso a matanga, le aiso ngā taanga. A o le atua mai le vavau e o le whawawau. O le atua alofa, ma le alofa mutu ki walu. O le atua pule ao lava lau o fio. E pale i la eila o fio i vi inga. Ma e ono mea lava ma te tau i lau o fio. Le vi inga ma le pane tanga. E mātou te whisanga i fo i le lea fiafi. I le loto anuti mamoia ma le whano loa no lo vana o pai. E le mawhai o na whai ti ai lo vi inga. E tō ina tu pēa lo vi inga a wadi ia la o fio mai le vavau e o le whakavau. Mātou whaafutai o mae a ngā ruenga o mālo le nia sasā. Whaalai au ina i mātou i upo a o fionga e ala mai la o whai ngā ruenga tu toki. Mātou whaafutai o mātou whiroa i poi. Ma le tina i a ailini ma le whanau. A inga na lua, o wō ma e masani. E hui o mātou whaafuta ngai o no le whanau loa le loi mata malingi. Lo lau wala au pa ie lau auna le tamā pensione malolo. E tai, o i ua wha lia manino ai. O lo loto lo toi lau o fio i le mene. O loto ia le tina ma le whanau le mawhana whana ma le file e mu o lau o fio. Mātou whaaputai i le soifua ta wanga ina o lau o auna. Tofi matiute le ainga le nuu le malo ai maisi o lau e kale si. O le sa fai ma ave fe au o lau tala le lei. O le ngā luenga sa ato o toa na whai. Lei whapa ole. Wha mahalia. Wha iloa manino lea ilo le soi fuanga lue. Ina ua wha ato ata tala o futau. Sa taua i mo le tala le lei. E tusa o whaavai o le kalesia. Mātou whaaputai le soi fua na ofo ina i le tino le mafo pau. Ai sili lama i le anganga, na whaatala le lei na ai o tangata. Mai loa lau a fio o le atua e whaamavau. Whaaputai le ngā luenga al tina ma le whanau sa tauto a lua ma so soani i le whita o le ngā luenga. Ai mai se o lato wha malosi ina ua whea ngai o ia ma mahtianga o le tino. Mātou whaaputai lau tusi pa ia o le tusi o le ola e o ina i mātou. Te le mano loa iau o fionga. Pa mawhana whana i tu waso whake nei. O mātou wola nā se puwao e ari ali le tae au ma toe mou watu le apia.
Ua nā se funga e matala i le tae au. A afi afi o la mangu lea. O le oti o lo mātou manuia lea. E leo so mātou no moni le lei. Ua nā se no foanga mātou te ola ai. Mata pena lo mātou wola i le no i tala atu. A mo ia e whanua noa. A wā e wha mawhana whana ina i lātou. Mātou whaputai. Usia mai ta mawa inga aua pionga. Wha mawhana whana ma wha lotu tele i mātou. Whaputai le ngā luenga lua ngā mawhaia. O le soso ni siro na lata mai. Wha mawhana whana ina le tina ma le whanau i mātou fo. Mātou te iloa ma taritonu ai. I longa malu sisi. Whawhai siro no Yesu lo walo le tongi ola. Soi fua pa ia na ofo ina mai. Wha ma ngalo ina ai mātou. Tu mau lawa whio le di inga le mamalu le whane tau. Nei o le whama mau. Le tua mi o tua lue. E manino mamala malama uala. E tonu masao au whama sinonga. Le ilawa se me whane lefu lau sila wha ati. Wa ati no sila pia yo mātou tangata yo mātou loto. Mātou tangata le anga māta ngā mali elelea. Ai o mātou loto ai tūlo fina ngaro. Mātou soli au polo a inga. Tu ina mātou tausi masama vali ai lea tu ai. E whaama whaama ngalo i mātou. Le aira se tasio i mātou e tonu masao i o ruma. Lau au na foi o mātou sa auni e wha mā vai atu ia. E lefe silingia, e i poi o na vai inga ma wha le tonu. Tonu le a inga no, le kalesia. Au o mātou te talo i lau afi. E wha mā ngalo i lau auna. Au mai alo o nganga pa ia. Ia mātou i loa ai o na pūli tua i leanga sala. Mātou whaasanga atu i lau fio. Ma whaia lau wāmi o tonu. Oe lea tua wha mā ngalo. Wha pale mai alo walo. Ma ngalo i mātou le toto. Male maliwa lo wale pio. Koe a watu i mātou le mātanga ma lau fio. Lea tua wha mafonga tā loe. Lea tua tani mana. E si la pia lo mātou mā puta le mea pia. Tia la o na tina ma le whanau. A inga mai mātou uma i le whanolo. Ia to ia i mātou le mana o lau. Whātari tonu ina ai i lātou mai mātou. O mātou i unga lava lea. Mātou te ola. Ia i le aso mātou te po i atu i lau. I whaamawhana whana. Whaaloto te tele i lau. Ona le tina ma le whanau. Lātou i loa i leo tu ua i lātou e lau pio e mātou o te tautu o rua i lātou ma whaamawhana whana. Whaamalu sia i lātou i ola mangaru e pēa mo oe mau te au. Ao mai le soi fuanga lue o lau o auna whai te au. E le ngata i tina ma le whanau i mātou uma. I ao ngāra na taita inga o lana upu fola i le talalele. Pai matai ala i lo mātou wola whātua tua. Le aso mua mātou sāone wha mā vai atu i lau o auna whai te au. Ia awali tia sāninga uma i lo māfuta ina i mātou. Tāwhi malanga i ta mā, a inga nu a maisi o lau kālesia. Ia maua sona no puanga i le langi. Tausi ni o iai au whātua tua. E o i loa matari tonu i lawa fio. O sao whanga atu i le ola e whaavawalu. O mātu te tālo ia. Whātasi ni te tālo lilo i le loto i tangata lawa i. Paia i ai lo pinangalo. Awala wau mātou lo. E ala i ai Yesu le lima le whaola na mātu te tālo. Amen. Wau peare. Saunga nangi no tātou pesi. Se tolu po se wha. Ki on whai wele.
sunga le kamafa ki au. Baku so kulava malanga whaaloalo. Kuali ki kai kunga. Malanga duenga pa ie li mea fiafi. Ela ni sa ngā lofu malanga ulanga pese ala ufai pese. Mea o mailo ku afa mafafanga. Mea o mailo ku au ka kausoala mo mea fiafi. Ya, nak fo imisi ku se maleka le sia le afronei. E fo imisi fa mo no fo ni tua ya la le lo baku so. Yo ye le profile ku mo ka ma ka. Yo su me ya wa ma ya. La ni mai sa ka ko pese na se ka si yo ma fa i yo le fa mo ya ele fe so ma ku loko. Ya no ma ku. Ko so ak malanga fa ngal. Right.
Tāu e Paulo, ia o lo woti o lo manuia lea, a o lo wola, ia wai a ke riso ia. Ia o lo tātou wala lava lea, o le maliu ma le oti. Tari mai o le male fia mo i tātou e mai e whaavavau. Na tātou whai ule ki tālu. Ko umal ngā luenga le tangata. A le mana lo nganga e te tauto lua e te whaamatala. Whaamawhana whana ia i mātou. Ma ia e whaamalosi. I mātou mau pēr e fia ma le ori. E maise o lo while mo. Tu mau mai e o mātou lunga o manei. Malunga o lau whanau umai le langi le manuia. E fia ma le ori o lau fia o le tamā. Le anga le leo ke viso le li. Malo mātou whaola. Ai ane māwhutanga mo i nganga pa ia. Nei e o le whaavavau lava. Amen. Men. Ya, minatu le apanoa i whonga o le kāresia. Ya, monisio. Kukuanga. Tai. Mangaku o lele ua whaka I maunga wao. O ka uli fo I kau le langi. Na kako whasani, ma kako whapolo le kua. Kai mo sola. Te ala li te au whamawhangawhanga. Te au whaloko kele. Te au e ko ma kau ringai pēra kako sabalino. A kako iai masinga a makore ni kausanga. O whapaponga fo le langi a kako kausanga moria. Ia o kako whamoe la ia I le nganga rofo o kako wakua. O si kali o whakahulea. Lele koe wai whaponga. Kaulanga pesa lau whai pesa nei. O ke manga. Mua sui lau whalongu. Wa mabai kong sa. Mo wapu marangalama. Wa mabai whangoa. Mo wapu fia aisia. Ne whakwai whalongu. A ngemu ia ngake pese. Inga wapai pui Yesu. Au whai pese lea kufou. Au mangaku lea. O le au lea koe koloa muloa. Pe o ke kai al kuka whai koa. Pe o whakalainga le ava. Kai makamale mele. Whasarele. Wa uma foi na langa langi o le ngu e mesa ngai fio anga I kanguan. Ai le fai o ma e para o. Ya mo ka masaki lea. O ka kule a ka la wo fisi la fai waso fa pengai. Lele walangia fa ko ia magu. Ti oi ko fai omo. Walangia ka po ka malangi we. Ti oi asi papaku. O ke mangako lele ko pongi sale pale. Malai fongo I fa Ole malai fongo e whiai ko whaiongo. Usu wai asi papaku. Wa usu le fongo le ara whanga ara kaiai la ua kai. O ka mapua ma magongi a mangi. Wa puloro koko wa lafo e fue. I le whalainga maringofo I kua ainga I afu waka maringafu. Ai sea. Lele wa wala au le kua le kama. Le sunga le whawhengainga marolo mang malo. Sunga ya pepa. Mangaku foi. Wala nia maoka o farfanga malo. Le fio anga, fio ai ainga sa pesca, ma la ko mapua wala ko. Kaulanga kaulangi. So paolo kaulangi. Olela wa ngau le koko. Wa ngape filingo le fue. Le la fanga la ka ya fa iwa ma maru kau. Ma upu ya fa malo. Ai sa, na la ko kaulanga tangaka. Le sa kofi le kua. Mo mori se au. Lea ko koe wala au iai le pua. Le sunga le whawhengainga, mangu malolo. Wala nia ko I whapapa. Olo iai maoka I kausi ainga. Pare mao, ko whoku pare kani. Ko ngā vi. Lea wala nia, aisea. Waku ua le malo. Le kasi o kama whanau, le paio le ainga o mawaenga. Le mu e fio ai sua, le mapua ngā whakua. Fio ai bai koe whanga, pinga le buku ka whai whao Samoa. Ongo e pule fai ko kasi le ko mangako lea. Ngai ke mako sa mako kala lea. Le ala nga ru mako. O le aka mo fai yak sa mako pa. E u fie le sa ka ko ma. Ya. Bo nga o fie fai yak so ai. Ka. Wa. Ka ba ilis fai na uma. Ala nga ru mako. Ala nga mako ka sa nga ko ka bo le ka sia lo fai le ka sia dai. Le uma. Ba ni fa ka ma. Lewat lah. Ya. Kayak nama. Punya le main tempat. Aku kayak main masuk. Eu fiar sa ka sama.
Siang mau kasih. Guys, đây được phá quá. Đây là cái đấy. Nào quay lên mà này. Kéo. Qua này là ai đây này. Sao để xuống mặt phẳng tiếng Anh. Tập đây ạ. Oleh ia lama lea na wafai. Oh, pas pakai ngai no. Dia lo ba lo wa ka sino na kwen ngai ba ka. Dia ka. La po isang sila. Ya iku ala ba ni. Ngai ba ka. O ko fare al ko ai ma. Waka. Ya. Leo kapo foi lo scopo e escuro mali. Ma tive lo. Ya na se legi fa ka ba eu ma. Ah, no wa ya se vai lá was. Ke pasuka. A wa o paolo. O sula ko vai malu. Eu que a. Waka lo se ile ka ngala foi lo ko fa. La le wa ku mo kan yo wa fa mo ka ma wa jam. O lo la le. Pakai le masa mako fa makalanga. Wa mako usikai la vai lo. Lo ko le. Ni mai diso que kai sia ya waso pa pengai o mako pa pele. O afu fuanga pa mo ngol ka kamare aso kai au. Ya sila delan. Au a me ya se me fa le pop. La kalanga po fe ngai male aso. Ya fa ngai ngalo ko fa le kwa. Bawar ko fa yo pa au. Bawar fa ko kanga yo fa pop. Bawal malo si tako tinga malo malo ya ai mais so no falo wa foi fuanga mo ko kalindo ko mau pa lao le ko pe au dala ai mais se le pasa mako fa pele wa mako manguia ngai ku so ko fa fe ngai no pa ya mais so pa yo me carecia wa mako sabe ba na le to ya ko foi batif wa malo kalai Jadi ngai fi lomo le fa ka mo ma le ba na ma fa wa. O fia fa ke ni o fia fi o. Mira. Oi, ai ba di mo pa ko. Sa me belo ma. Sa ni da una ka ya mo fos pa ke ni. Mira. Ngai ya idea. Ba ka ya o ba ko so so fa wa. Le mo fo ya o la la de. Me o fa e va de. Na ki fa mo ha fa ka ma ma mo. Ai ma fo ba so ka ma ki ya. Ko ia le kalesia. Dia foi ua. Ang fulu le wimor makanga ya. Kalesia. Boku kuang fa maya le kalesia. Ya ka ku fa li le singanga. Ya le maku bang. Sa fa maya le kalesia ko ya. Ni nganga le tua. Fa ngasi suya se pioi. Ya se lu te fa le le be se lu mo ba ina. Fa maya le kalesia le tua. Ya Yerusalem ya suya do ibu fo ya ole sumai man kala bayo a ole sumai ka ma fi al ko io le ka de sia ba ko mo dia dengan pa kai o ya o lo o suma a fioma fo fo inga lo ka ko di mi fi ya lava ma ko ile ko ni ga ai ma ko banga na ko ko lo ko fa ba mo mo fa lo a ko ia ni ai Mai o sa wanga ma yo mo ia le tua ya dia mo vai ba ngai na lu fa mo mo so le mo fai lo ko na pesi ya le vi no le tua ya bom ya fai dau ya a me via le ko kalai fa di na bango lo lau ku lo mo fa di na le mo vai ko eu le na le ma le yo ko o ma ya ko a ga do ya ai dia para ba ko falo le o alo alo ya le si alo deu ka kala le ia wafa ya wa fa eva mo na lafu mo lo ko si le ba fanga ma le ka o fu mai le tua le fio ma le tua a fa ga ya sia na ai ding ma le ka ba ke sio me ya pe fa ma e ma le ka le sia le foi mo ko ta ai le ba mo le na le tua ya pelea alo bai
sunga ka ma fa yau ka le sia mai la ka mo fa ya fa lo ya uso le su mai ma ka mai no au la ngole fa ka u la ku fai fo yo le ki marie oi e for mo luinga ka lo para ma ya sunga ka ma fa yau ya mana malo o lama le tu ku ile fu mo lo ma ya ne do fai ba fa ka ma ni le o wa tai tai Mel for what we have of shot. Ya. Sua, ya dewa. Fai mo fiak ya langa. E fava de tu ko malanga fa ko fo ya na fai mo fiak. Ya lo mo kai dewa. Wa. Ya, ko fale da shuma. Ma fa ya shuma ya pana. Fale. Ya. Boriak ko le tukusi. Ma alo ko la shuma. Ya. Si falo lo mai ko io le kai sia ya lo mai na ko ya ole ka mari da leo fo wa la boxa ya o sua pensua io le kai sia ya bang pala ni le mo mai o apa ya le ya ko mo fo no bapa wa su ko malo ina ya no mo kai dewa wa kai ora por fare de kai sia Ore faoso de Calesia, ya duas grupos a paia, para os grupos a Pisuco. Ya, pasé sobre Calesia, por o África lá. Maloia o consumo e ao seu sangue, já? Vem a leio, vem com tua de como não é o corpo como ela vem, tá? Cai por minha tia, já? Olha, sua lei a isso lá, não foi nada, já? Ya. Ya. Boleh dah. Nak ska ya. Baru pakai. Aku ni ada isi aku nak membeli kali sedikit kuat. Ya. Depois dah aku pakai simpan ni. Jual ni. Pensiun ni marolo. Ya. Marolo nak marolo. Kuat. Ya, desa ma'au le daula'au, ya mai, na kau fayak lu fa'alwa lu tusan daula'au, fa kembali ini le daula'au. Ha, ya, dia waktu le. Isi pisu por sua.
Ya. Suale pekeu ya le voy a ir a supo. Ka idea ya malo. Ya, ka e puso lalo ele la au. Ya lima puso pisuko. Sepuluh puso apa ya? Ya. Não pode puar o seu ar. Faz o povo que é fiado. Não vai poder. Você lá fora. Ya. Alô, fica lá. Vai, ele já. Mas não se pula para o recado de Sion. Não dei por nada. Ya. Ya, mau lihat juga. Silau kalah. Ya, pakai dia bisa makan kalah. Nasusungan ke makan dia yang panga. Bagi lo kung sa fai nga yaw nga pensyon e ma. Isi pa e mo luma au kan fa lo. Ya, dia udah akan ke okule. Nasyo balong. Ya, bako ke dia. Ya. So swangi de fa so ave musumu mo lo aina. Ya wako e penyi ko ya so ka. Ka ko maya pepa. Ya asal pulau dana ya. Dia dah mati udah kuat ya. Bawa le ko fai do su. Bawa le boy mahaku ya male. Ya menangani ngane kuah fa pe ya ko su ya wao. Bawa lo ngalo bawa lo ko malu sira ulamo na wema. Iyo le ngale si yo pa ba isese. Dia dah mati udah kuat. Oi bai sama ko kala ya. Bawa lo kele le ko ma fa ya ini. Mana mo falo. Na foi le fio pro fio me chao e sumo. Foi il fio che fa nei pop, ya, ma na pensione ma non lo. Tuo le nei ainga su me fa nei na ma, ya. Yo lo ba con malos. Yo lo ba con kala ya, mi quiere ni ya. Aruf kalai. Mga asa ese wa sa mua ma ko se fa ba ai. O ma ko maka de ngofo ki kala mo ko pia anga. Ya ina so ma ko fa la labi pa ngale ha. E ma ka wa ko. Boleh menggel mako ya. Ui lau ke mengaku yang nasi kasi ngabo. Yang oleh kue fai mai iso bae wa fa. Lupa ba. Ya. Olau fa alwalo. Ya mang la mang. Kai fa alwalo. Ai fai ko le fai mo pule. Ya fai ko fa alwalo pa tele. Ko ya pule afele. Wa iso fu wa. Awo ini dia lupa. Ya. Olau Fani bagi-bagi oleh fias. Dalam cara. Ya. Kau mama kau oleh tekalo lihat tua. Manguyo fai mau kaya. Wajar kaya mau fai mau bana masih kau kaku malo lah aku. Ya. Aku mau fai mau masih mau pele lo kele lo kaku tinggal ya ini. Masih mau fai. Mau kau fai kau pau kaus. Ya kau kan ayo kau ya pakai kau kuah. Ya kemana kau lo kau aing. Ale so ya pakai ngapa ibu. Ale maku sorbun. Kai farau. Kalau kupile ngam, kalau kupile fai fo ngalo lo fa. Ya mau ubaya kaka. Pakai. Dia suap. Ya lah. Kaku pakai. Pakai kalau kupile. Eu vi não kupile.
Ya, biasa mako kala ngang walo, sumay matala mayo ao, sumay sa pingin tulang, sumay sumay yawa, sumay tumapin siyong imarulo, ya, sumay matala mayo ao, pinamarulo, kasi marunong pesi, sumay kay sumay asafo, kapepoi, iyon, molor, kasi marunong pakesi, yon payalo kasi kaisia, wala fior mo mo kama, ya, kau si bakili de la pautanga, de la poua, langon pautanga waka sa ngama kapumu, na lole, kau pia mai, lole, kau mai ni kau fiafi sa pagpio lebi, ya, kasi kung pamalo, o nawala ulit siya. Making lalau ni, boleh betul boleh buat buku pasal ni ngau nak ipak. Ye, boleh sangat itu nak dulu salah. Dulu makin betul boleh buat malu le. Oh betul kalau nak misalkan awalan, wale, wal malu, le sungai le, makin sungai malu malu. Ale tania ya leo mau kawale la fana ka pau ma prefui parecia male por sala fai ya no ngaku mal fai ko nga ta me mamingo la ya ya ale wala ba leo malo wale ani sa piskai pa prefui mo ku ya se sunga pole pale iwa ya mal pale fanga mas mangaku ko ya walangi pasingo le aingo mabaenga pa pefu salvalas ya sunga pongo wali sabu ya le lunga mal fatfa kawa aku sili o fe wao yai wao mai fa ko ya mangu ye ya le wa kaso al mkuu ya fayongo ya mangaku goi mokai kapugoka yewa ngau pa ka fali ye yo ngal patu solo foi cao aí lolo wana no niwe fio yas o su fogo i falfatu o mali ma vai ko lau ya fa ka kai lau ngai lau ang kai kai ka ma pu ngum ya mang ma malu ngo pu ai ngai fo ka ma ko manga ku da langi nga wale o le malo le sunga ka ma pensu ngai mar malo ye da so ma ngo ke ma ku le ngi ba ngole a pe fi ya ye wa su bai le sunga le fa pe ngai nga mai sunga fai pau sua ku sunga ka ma pensione malo lo mang malo ya ole au foi pese le ma ko mai ya on ngalu nga masang bak se u pu pa ma fanga ma u fu sa ma ko pese ya fai ma vai malu ngai ku lai ya aku le ya ole ala fo aku ma ko ma kala me fa solo wangi ya so male por kala me pe ngai male nga ku bu palo alo Nā tātou tāpuai I le atua. Ua u tau le tau e le lei, ua I u ia te au le tau sinionga. Ua u tā ofi le whātua tua. Le nei wa te uina mo au le pale o le ami o tonu. E whoina mai a te au I le ala vaso e le li, le whamasino ami o tonu. Tātou te talo mo le ngangapa ia, tātou wifo mo te talo I le atua. Io maia le ie ma mana ma maia e ala le mana ru nganga pa ia so soani a te mātou a mailo ma whanawhana ma lu file mu mātou te tāpuai whaatasi ai whanono manu iau luma e ngai pei mātou e mesen nei a inga mai tuaso whanonoa so soan maile o nganga le ie mātou tāpuai ai le nganga ma le whamaoni e sanga whaasilisili ai pea le vi inga o lo suafa ma mātou Mātou wolem wala au no Yesu wala toile te talo. Amen. Nā tātou ia tule tua le
Inga usaunia le foi pese, a mai alea, la iatu le sunga le fai au ia yeti, mo tātou tāna sanga. le atua tolu tasi pa i ae, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa i. O lo mātou atua e soifua e whaavavau lau. O le na wala auina lo mātou wola, mātou te whai pāanga malau o fio, mātou te au auna i lau o fio. E alai lo auina mai o i mātou ili nei lalo langa. Mātou te au na atu ai, whaiwa ese,
ma lo mātou wala uina e lawa fio ia mātou i ngā luenga ua e te tofi ai i mātou. Ua mātou iai li nei a fiafi. O le a fiafi o vi inga. O le a fiafi mātou te whaamanu ina ailo suafa ma malu leo mātou o tua. Ono. O lau au auna. Pai fe au pensione malo lo. Manu malo. Ua. Wala au alofa mai la o fio. Malo lo atu ia o ia. Ia ao lo alofa tu noa. Se avatu ia te ia. Le tau ia o la na ngā luenga. Sa luoluang ia ai la o fio mai ia i le whātinonga. O le ngā luenga. O le tala lei e wala au fola atu, ma whai ei, ma e te tofi ai mātou, i whai mātou, ma soo. I soo ai, le atu lau, i la mātou, i le ngā luenga ua e te tofi ai mātou. Le mātou te vivi ai i lumo lau fio, ona o lau au auna. Pensione malo lo. Ua wala au mai lau o fio. Malo lo atu. Yo au lo fatunoa. Se e abatu iai le tau i o lana ngā luenga ma fitai tunga i. Mātou whawhitai lo mātou utua. Wae uma a mātou tāpua inga ma vi inga i lau o fio le wha maria inga. Le vi inga i te tau mo lau o fio. Ona o lau wala au ina, o lo wala au ina, o lau au auna nei. E whai ma ipu ma vai, ma waa o le tala le lei a lau o fio. Whawhitai i lo mātou o tua, i lona sao. O ia lava o le pupula mai o lau o fio i o mātou tangata. E meise lau whanau sa na lue ai li nei tamā, le nei au au. Mātou whawhitai lo mātou o tua i lona whaletua sa lat luongia ma le whanau i le whaatinonga o le ngā ruenga. Whawhitai i lona sao tā ua i le whaatinoina o le ngā ruenga. E meise foi ua whengai lau au auna ma le ngasi i temi umi. A sa ia anga le lei lava, ma tausi ma whaam. Pele ia te ia. Lea lao, ua e wala au mai, ua iu. Ia te oe lana tausi neo. Mātou te talo whaafitai, do mātou o tua, ina ua e whaataunu ina mea uma, i lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te talo whaafitai, ngā ruanga mana lo nganga pa ia, whai e mātou o na whaatino, a mātou whiau mga nuenga, o le nei aso, a meise lo waso pa ia. Mātou whai ai o na mātou whaafisoha i manisi o mātou usu, a meise lau e kāle sia, e ala i lau upu fola maua fionga, mātou whaitauina. Mātou whaafitai, sito whaola, le wana, tō suia, le atao le oti, i le oli mai lo mātou tua. Ma waia, mai ai, le whaamangaloina o mātou wang salam, whaafowina ai le mawhitanga ma lo mātou tua. Ma mai ia te mātou leola fou ma leola atali, e ala i lona maliu mo lona toi soi ua manu malo, mai le oti ma le tua malo. Ie lau o fio le tua le tamaa, le tua le alo, le tua le anganga pa ia, le vi inga o le whamanu o le whanetanga. O lo manu malo sili ese nei mai o lava i le whavavau lava. Mātou te talo le tua whamangalo mai i mātou malau o one nei. Wai le ai lava so kitasi e lilo e luma o lau si le whanga le tua lo mātou vai, ma lo mātou le atotoa. Se pēa i mātou
teimi uma maso uma o lo mātou o. Ma le mawhai ai o na mātou o atu i le viinga o lau o fio. Mātou o atu ai lalo le sātauro Iesu Keriso. Whātasi malau au nei. Whamamā mai i mātou ma whamangaloina o mātou wanga sala. E ala i le tele o lo lofa tu noa lo mātou tua. A vea ia le toto pa ia o Iesu Keriso. Le li ma le whaola ma mā ngalo ai i mātou. Mātou te tālo le tua. Ia vea mātou pespesenga ma mātou le upu fola la o fio. E whai ma wha malo si au tina ia. I le whaletua ia ailini. Le meise o uso matua whawhine male a inga. Lo mātou nuu malau e kālesia. Mau ai lo mātou malo los. Mau ai lo mātou loto tele whaau au lau ngā ruenga. Mātou tālo po i le tua whaamala malama mai e lau fio e ala i loa nganga pa ia. O mātou o mātou lava o tangata o walau ina e lau o fio. Ia mātou pūnu nou. E atia e lau whiau malau ngā ruenga. Mātou whatino ina mea uma. I le lei atoa toa. Ma mātou mafuta whatasi lo walofa tūnoa. Anga le lei mai le nei pō. Le āma moe ma malo lo. Mau se malo longa le lei tina i ha. Ailini. Mau alona malo si lo tele mai lau o fio. Whaau. Whatino ai malo longa le nei pō. Mala whai manuia i le aso fōu a taiao. Mātou tālo fō i whatasi mai mo i mātou i malo longa uma o le nei pō. Le nei potonga ma le nei nuu ma le kare sia ma lau atu nuu. Ia maua sa mātou malo longa le lei mai lau o fio. Mala whai manuia i le aso fōu a taiao. Mātou whatino ina toi sa uninga o lau au ona nei lo mātou o tua. Mātou tālo lo mātou o tua. Ia e alofongia mātou. Ia i whatasi. Ia i tāleni ma wala uina e lau o fio o i mātou. Ia e alofa. Mafutaina i mātou ma mailo nganga pa ia. I taito luaina lo mātou vai ina. Ia ato toa mea uma mātou te whaia. Ma whai ma vi inga o lau o fio. Mātou te tālo lo mātou o tua. Toe sauninga o lau o one nei. Mātou lafoa i atu i au ao alofa le tua. Whātasi mai ma whātau nuina mea uma. I le anga le lei mai o lau o fio. O mātou te tālo ia lo mātou o tua. Se temi mātou whalongolongo i lau o fiongo pa ia. Mātou whalongolongo fo i lau upu fola. Ia whamatala loto mai lau. Loa nganga ia te mātou. Ina ia mātou loa tino. Lo feta lai mai. O mātou te tālo ia lo mātou o tua. E ala lava le sua wheleo Iesu Keriso le li ma le whaola. Amen. Saunia lo foi pese, la tu leo le sua le dia o
Roseti. Ia, mo se upu whamawhanawhana o nei a fiafi.
whaitawina o tusi paia. Tusi filifilia mo le nei afiafi o tusi mua Peteru lona mataupu mua. Na ufaitaua mai le whaiupo e ono, i whangata mai le whaiupo e iwa. Whaafunga maia, whawhionga paia o le tātou tua. O lea ua outou oli ai, e ui lava o na wha noa o outou i nai aso nei, i tofonga ese. O le tofo foi o lo outou wha atua, e sili o na o ngā i le auro e wha umatia. E ui lava ina tofo ina i le afi, e avea ma mea i uai i le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia, e a whaalia mai Jesu Keriso. Tau te leiloa atu o ia, a ua alolofa ia te ia. E le o vaai atu nei fo ia te ia, a o loo wha atua ia te ia. Tau te oli ai ma le fia e le mātalatala ina, e sili e se lava. E maua fo i le unga o lo o tau wha atua, o le wha ola ina lea o tau wanganga. Manuia mai lea tua le whaitau wina o lana whionga pa ia. Mai atu mau atu pēr ia te ia lo na vi inga, mai neisa ia o le whaavavau lava. Amen. Le launga sofa mamalu o le atua le tamā le alo, ma le nganga pa ia. Amen. O maua te upu whaamawhanawhana mō tātou le nei fiafi ma le tusi sa whaitau wina, mai le whenga fau. Mo o whao ngā ina ni waenga le whai upo e fitu. O whao ngā ina le whai upo e fitu. E whai mamatua whaafafonga o te toi whai tauina. O le tofo fo i o lo o tau whaatuatua. E sili lo nā o ngā i le auro e wha umatia. E ui lava ina tofo ina i le afi. E avea ma mea i uai i le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia. Te a whaalia mai e Jesu Keriso. O le manatu au tū, e whaamalo si au le nei a fiafi e whaapea. E iloa le auromoni i le afi. O le olanga ma le soifuanga o se kerisiano e muli a o onga Jesu. E le whaingofi. O se olanga e tumu i fi tā ma tofonga. O lo i tau se soo ma isi lo i tau. E ono whaavai e le whaatuatua o le tangata. O maasani fo i le tātou whaalongo. I whaamalo si au whaakerisiano e whaapea o tua atu o fi tā ma whaina tā. O i ai le manuia. Ai ua tātou malama. E le e whaingofia ia whaatilonga. Ele ai se senga le mealia. Ma mo onga so o se tau lava po se tufunga. Mo so o se tangata lava e tā pena atu mo le au. O le atou mau. O le tatau matango fie lava. O le tatau e tīnga. O mo onga o le tātatau ia tali au. Le tangata o le ata otu. Ma ia tu la foa ilo na tino, ina ia sasao le leilaina mamamani. Ale tufu. O le nau ta inga ia awane i mawhau i ti ngā. Ai, ma atu tā ai le tangata. Ai ia ta oto le lei. Ma mana tu natu i le mātango fie o le whaai ungo se ngā lue. E whaapere manatu o Peteru. E so o Jesu a vema apostolo. I lana whaamalo si au le e kālesia. O ta ape i asia i titi. Ina wa a mata o na sawa ina le emperoa Roma, o Nero. Tangata kerisia. E tu ngā lava whaasalanga. O whea ngai ma kerisiano i nāwa i taimi. Ma sa mau tino e Peteru. Le lu i tauina. O kerisiano, ina ia la tau talia o onga whaapau o le malo Roma.
Pai mai nisi tu singa. Ale ai, o le sala o le oti. Wala tō whaasalaina fo inisi keri siano. E o atu i tu tonu tapu inga whaapau. O nisi wala tō whaasalaina. Pe ala tō le muli ia o onga whaaroma. O le taua, ma le whaafita e tāua. Tā alofa le nau o Peteru. Ai sea. Ono o ia na wa ai tino ia o onga Yesu. O ia na wa ai tino i le saili malo le atua. I tu tonu o mea whainata. O le mea lea na whina o i Peteru. E tā lai atu pē tangata uma. Tangata keri siano uma. Ia ono sa. Ia whaapale pale. Ma aua ne i fōi tua lo lātou whātua tua. Ai sea, ona o le ala lea, na o mai e le whaola tanga le lalona. O le ala lea na saunia e Yesu, whaola ina ai le lalolangi ana sala. Whai mai le whai upo e fitua vema matua, e pei o le auro e whaamama ina, Fato ai loa moni le auro moni le afi. Fato ata o loa e le atua le wha maoni o le tātou whātua atua. A le ai la tō whatofonga e le loa e le atua pe wha maoni o tātou tangata. E o se wha manatu le ale tala le lei mo tātou uma le nei afiafi. O lu i tau uma ma whaingatā uma. O mea ia e tatau ona tātou mita. Le tina ia ailini ma le whanau, pa ia le ainga whaavaupa. Ia o tau ma whana i lo o tau tonu whaatasi ma le tātou e kālesia. Ua tau nuu folanga le atua do tātou tama. O le manuia o whetai ia i nei ma ia, ua wheiloa i ma Yesu. A wasa tofo ina o ia le atua i lona whaatua i lana ngālue. Ma sa manu mālo ai o ia, ma ua avea ai o ia o se tangata o le mālo o le atua. O le nei la aso, ele o se aso whanonua. O le aso e tātou te vivi i ai i le atua. Ma tātou whaafetai i le atua. A wā ua ia whaamanuia, ma ia wala awina le tamā penisioni i lona mālo e whaapawai. He ausue, ia tātou mita i pōpua ngā, pei ona whai e Yesu. Aua tātou te tali tuari maina mea whaingatā, ai a tātou talia ma le mauti noa, o loo iei le manuia o le atua. Ia tātou ono sai, ma ia tātou loto te tele. Ia tū maulo tātou whaatuatua. A wā o le mea lea, na maliu ai lea lo pele o le atu. Ina ia le whano se tasi e whaatuatua ia te ia. A e maua e ia le ola e whaapapau. Ia tū mau atu i le atua le vi inga. Nei se ia o le whaapapau lau. Amen. Ja, pagi o le ainga o le whiau whamawhanawhana lea. Le ua te oto i luma mea, ia pēna sao no ele sunga lili o ao. Iesu lava o le auromoni, ia ngai o iei ti ngā whaingta, ia ute tu manu malo mai, e la vea i oe maa o mai tātou uma, pa pēnā fuliso i fuanga o le tamanei, ma pensio le malo o sa tofu le afi, sa tofu. Tele fi tā whaingta sa whēr so i fuama leona, Wa vea o ia mauro. I lumo le atua. Lumo lona no whali o manu. Vea o ia ma se tasi o ke rupi. O se rafi o angeli. E ifo ma tāpua. Pese vivi i lumo le atua so i fua. Sanga wha mai se pēle nganga le atua. Wha mafu whana. Sanga wha alau tele pēa. Lona nganga le wha au folo nei a fiafi. La wha au atu le
Ngā luenga na whai pese. Tau nuai le whiau mole le nea fiaf. Nā o le sifulu lava na i pese leo o te pena mai le tātu ainga pese. Ia, e au alo whai le tātu tama. Tai. Fire.
Nengo pulad. Aku suatu lama melengah awal. Ya, yo ele tofa, yo ele sunga. Yo ngalwen papesi sunga ya wao, ya kwa yo no fa. Dati kama ya pepa, lego makwa. Awalo for kati wali. No fa su ko la sunga ban yo kati na wena. Ya. Yo le manatu, yo ele tofa, yo ele sunga. Lagi mai kita kasi la foi pesi ya fa mai ai nga ruenga o le o timo o loto nga ruenga fa ma quando ia fia nga to yo mo ia le tua na pola o to su ko nga mali fo yo la ma kana le mranga pa war no alai mo me va Kuya lewa pau kawani yasu makamu boy lupa matani kalau sisi lawa wai wani yasu makamu boy kaya ay pa kung at tayo sola laba tawa mahingo no maku kama full pesi ya ay pa kung mayo ne kwa full pesi o yai ko ya hindi mo pa kung wai pau kang alewa pau ko na kung payakula maku pesi luo ngali mai dia au polisi lima mulai so kayau ya mau makwasa maku kala malanga kibu balalo ai
matou lunga le ie au whamnianga le nei po. Le lofa tu no Yesu Keriso lo matou li ma le whaola. Le mawhitanga le mo tia mo oea nganga pa ia. Ie lunga leo I matou uma. Ma ie lunga o lau whanau, whātua uma le lalangi. Mata atu nei o lava le whaavavau lava. Amen. Ma pensione malolo mapua ya tua ya ini ngaku dia ni bai ngore aso ya ini ya taku pa punganga si kaulang o sikia ya terus pa ma panga pa malu siau pa lu kele wan pa yo ko wainga ka penga ya si ma penga ni me se pa yo la pa ngalo na di ya le ni ta fu se bai bai yo la pa ke se ko pa ko ma yai ya ma ku karanga ngi kula ma ngi pa boy ala le o malo le suma tu ma pension malo lo ya ole ngabe ngala vale pa bekese ke la ba nga yai suma ya ka ko tama ma si pa yo la pa ngabe ya ko ko pingo la bekese atule ya ma ko pa ya kamu pa ngo na se se wa au yai ngau ma ku wa ku le la au ma penga yai kinga kamu payah kau itu kopa, ya, wala beringai kau ada air. Oleh kamu malah ini, kayak itu palu. Lewat pada saat kau mau konsumen tengahnya, ya, ya kalau mai kalau labang ngopuai, balik malo, malo. Kaya pepa ya ubarabelo ka kumukai ya ole isilia pakawa kasi ya kala guys olo panga muripo ngale ang pese ngale uol malo suna tambaki ay alwar ini pam kafia lang tabako pam kalang tabako kalang nga ya mana ngangai kumi baru wah pemalu kelai kuaka ini bangat ya lau mau lembak lau melengah lewa saya ping apa uang ada pihak beras dari lembang ngambau berfaal tahu pengebom dia lebih dulu mau lebih ya dia kedua ini lebangan berfaal bahwa oleh ya waktu yang isi pada dengan kai pikir ada sumber kebal kan sia aku kalengan kalau sumber pakai lainlah sumber iya sumber ya wow sumber kan mata sumber malu lo iya dengan ya yang apa kau kelai bahasa Indonesia lo mau yo si au mon ngia fia ela ka pinanga so foi ngo afio pia lu ka kuali ya si foi la au si yo aso ai fa pine o afio ngo boli mai lu ka kuali ya vai malu ngai ngalu ka mo o wale lo quiero ko ya ai di para mo par ko ila fia lo mo sa ya me chimu ya fa ku yo me fa me ku ya io ko ulang su kual mi ainga nga pension malolo ya mare lo mi ainga o le o mai lo ko fi au fa ma fa kai ko le io nga do na fa pesi ya su mai kai
sunga ya safo na o ma bali malu ka tu ma lu ngai ku mai wa ko mai ka yo na be ka tu pa na a lo fa kai de ko la ni ngesia kai mo ki inga ya inga e lo mo ba ko mo yo ku ko ma me foi o ma alo ni o de o ka la ni yo wa fa mo ko ma sa ka o ko mo ko na buena fa ma sunga ni ke ngai ma ya le oi na buena ka tu ya kala ina so ngesia o le manatu le makanga ma pensione ya o lewa mala ya ilo ka ai ua lo makukala o lewa ma au te lau na au mo runga ma lo fa kai kai le fa kupu se le mpia lewa ko au le ya ma la nganga o le fa kai o sa makukala ya lo fumia le tua ua pia le sunga o le ko fa le ua lo ka ko fa le nganga o ko fa le ua sunga ya wao ke na ko ko ke ma ke ni so me malo no o wala so ko mo wi or ka ke ma le fa pes su me kai kai ya o ma pele lo lo na ke ma le ma bo ko si mo ma le le ka u di ya ni no le tua wala na le ma pa ke ko pola ya ya ka fu ya ku ben sinu yo ma pa ku ya foi fora mai ku porque ainda wasa fa alo mo ni ya ya la sunga ko mar na buena vai ya ba ni nga ku wa ko la sunga wa ni ya na buena de wa non sa sua persua ya so pisupo ya lo mau kai lo mau dia ke baro